Þú ert þegar 9.5 blöð hefur hafið göngu sína á, blöytum föstudegi allavega í höfuborginni, viðbjóðslegt við. En hér alltaf sól og léttleiki. Blöndarleiti, ég sitt í mínu sæti og beint á móti mér sitja þeir Steinþór Róa Steinþórsson og Egill Einarsson. Drengir, eru menn ekki bara nokkuð feskir? Jú, hér á FM. Já, hér á FM. Jú, hér er Besta stöðin. Hvað segir besta stöðin? Já, þetta besta stöðin. Langt besta stöðin. Þáka til við vorum uppgreitaðar á bylgjuna. Já, þá verður bylgjan alveg tölum. Þá FM ógeð. Það verður farðir yfir. Bylgjan aldrei að fara að koma nokking hjá okkur. Já, þrýr ekki. Það væri ekki skrítið. Er það ekki bara steikt? Ég við hljóttum að vera uppgreitaðar einhvern tíman. Verðum við á FM. Ég er til yfir FM í svona 30-40 árið viðbútt. Já, svo getum við skoða bylgjuna. Já, sko, ef við verðum uppgreitaðir yfir máli að partíð bara svo hartar. Ég veit ekki höndla. Við erum orðið rólegir í dag. Sko, hinum en fólk kemur og fer hratta því að þú getur ekkert verið á gardinu svona lengi, sko. Sá ég taka lykilana rétt á það. Nei, máli að það var enginn að því. Máli að en þetta er samt alveg rétt, sko. Þú veist, svona lestastjórin, sko, bylgjan er lestastjórin, sko. Við það þú FN er bara svolítið ölsen og vörinn, sko. Já, hinum en er alvöru ekki. En hérna drekkum við bara Leippa. Manstu þetta því? Nei, ekki Leifur. Jú, hérna drekkum við hvað var sagan eftir við það ógeðslega nafnið Leifin? Þetta er versta sem ég hefði að kemur bjóra og kalla þetta einn Leif Eiríks af því þú færðir þetta á flugvellinu. Ríkalegt. Nei, málið er það. Málið er það. Strákar, að fá sér eitt Leifs Eiríks. Í dag er búið stitt þetta. Þetta er Ölsen eða Björli. Já, ég gef Dóttarfútból það. Ölsen ég er alveg að fíla Ölsen. Það er svona einhver hæðni í þessu en samt alveg svona þetta er einn Ölsen. En einn Leif Eiríks. Ölsen er allt í lagi, en að fá sér eitt Leippa, það er bara þessi krakkendur að nota. Það er engin krakken á það. Ég get ekki, strákar, ekki skjóta sendibóðin. Ég er alltaf þú, einn Ölsen eða Björli. Björli vott líka. Björli er ekki gott. En ég máli það það er svo heitir Björgun. Máli það, ég er bara sendibóðin. Leif Eiríks, sko. Sammála því þetta. Nei, maður kallar þetta Leippa. Ég ætla að fá mér eitt leitla að rífa flippan á Leippa. Og það er bara það sem að unga fólk gera nú dag og ég get ekki gert því. Heldur það unga fólki í dag setja Siggi? Já, fá okkar einn Leif Eiríks. Aldrei. Nei, aldrei að gera Leippa. Það fyrir ekki einn Leippa. Já, það er bara það. Þetta er málega, þú ætla að hrósa Rikka bara. Rikki G reif upp budduna í fyrsta skipti í F957 stúdíónu í 7-8 ár. Headphone virka. Það kom eitthvað græn púði hérna á drasli. Þetta er nýtt fyrir okkur. F957 græn púði. Fyrsta sem Steindi gerði samt var að taka hann af. Við erum ennþá mokkar á. Erðu og headphone virka? Já, headphone virka. Það verður eitthvað sómakendið. Þetta virka mín líka. Já, þetta virka. Rikki er að rífa sig. Rikki er búin að keyra budgetið upp. Veistu af hverju hann er því? Hann er að fara í 2 mánaða sumafrí. Þannig að hann vil hafa alltaf upp á 10. Þið líður alltaf illa þú ert lengi frá fyrirtækinu. Fólk fyrir að hugsa, herðu, er hann nauðsynlegur? Hvert er kókur að fara? 2 mánaða? Já, nálega. Þetta er eitthvað út að hann er, hvað sagði hann? Eitthvað að blaða, ég man ekki hvað þetta er. Blaðagómur? Nei, ég man ekki. Þetta var eitthvað allavega að hann ná inn eitthvað 2 mánaða frí, held ég. Þetta er stærlega frá vinnualki, sko. Þú setur ekki vinnualka í 2 mánaða frí. Hann lappar hringjandi og kona segir bara farðu í vinnuna. Nei, veistu að hann á eftir að spila golf alltaf. En ég er samt alveg sammála því. Ég held ég myndi ekki nenni í 2 mánaða frínum. Ég væri að fara eitthvað erlendis í 2 mánaða. Það er ríkalegt. Já, það er hundleiðilegt að hanga heima. En sko, ég myndi að því að oftast það er meiri gýr væntanlega í hlustendum ef það er 15 gráður og sól úti. Reyndar held ég að sé sturla veður fyrir norðan. Fólk er elda veðri til Akureyrar, City of Joy. Þú mást samt ekki mann með þetta góða koju. Gott koju. Nei, það sem ég var að hugsa núna. Ég peppast í 2 svona veðurförum. Það er annarkvort ef það er sturla veður, þá fyrir maður held, ég væri til eitt kaldan fara í garðin eða eitthvað að gera eitthvað skemmtilegt. Líka í svona viðbjóð, eins og núna, ég væri til að setja inn á Ærismann með Guinness. Ég veit það ekki reyður, en svona bara sjá ógeðið fyrir utan, þú ert að fá þér eitthvað, en ég tengi ekki alveg við að vera á ferðin í svona veðri, en ég opna heima inn á Rauða. Þú veist, ég held að lesi komið í koju, sko. Blæs ekkert í pottunum, blæs ekkert á það. Jú, þetta er ekki pottaður. Ég fær ekki núna í pottin, sko. Já, ég er bara í stofu. Já. Blástur í pottunum? Já. Hefur fengið blástur í pottunum? Blæs á? Nei, þá er ég að meina blæs á þig. Fyrstu mínútur bara. Nei, hvað er veðrið? Má sjá, hún er 6 mínútur yfir. Er mikil blástur í pottunum? Herðu, talandi
Herru, 6 mínútur yfir á 6 mínúna fresti í dag ætlum við að spila þetta lag. Það eru blöðastar að þetta klárt eða ekki? Já, ég er að finna sko, það er komin alvöru barátta í Þetta er Ásta Magnússon-lagið og við ætlum að spila það á 6 mínúna fresti. Eru farin að gefa út herur. Já, sko, Jón Gnarr kom með gefum honum von líka, þannig að það er komið harka í lögum. Hvað það eru fleiri gefið út hits? Þetta er alltaf kongurinn. Það eru 2 hits. Það er Jón Gnarr og kongurinn, þetta er bara þeir 2. Þetta eru rosaleg lög. Lagið hjá Ástu Magnússoni. Besta lag sem ég heyrt. Er þetta hérna, er þetta AI eða? Það er þess að stelpunir alltaf sem eru í skójunum eru þær að syngja. Það er annarkot AI-kór eða hann réð bara stelpukór. Þetta er tveir valmöðleikar. Hann hefur budget í það, hann er billionaire. Er það? Já, Ástór. Er Ástór Magnússon moldrik? Ástór er a motherfucking billionaire. Ástór seldi bara enga þóttu daginn. Hann kom með debet og kreditkorti til Íslands. Hann á sitt eigið bílabrand blöð. Hann er að gefa bíl í lottói núna bara. Vá. Og þú getur tekið þátt frítt sko. Ástór er þetta að hlusta, gef mér pening. Ástór er þetta að hlusta, hvað er þáttinn? Fólk heldur þetta að Ástór sé bara eitthvað trúður. Við erum að tala self-made billionaire. Það er rosalega. Það væri ógeðslega gaman að fá Ástór. Við þurfum að fá hann í næstu viku. Við erum að fá Höllu eða Höllur hér á eftir. 2 Höllur á leiðinni. Og þannig að það væri veistla að fá Ástór síðast að þá erum við búin að taka held í alla svona frambjöðum. Já, kostningar eftir 8 daga. Já, það ekki, þetta er lögadagur næstu viku. Já, þetta er bara að fara að gerast. Sko, núna er komin svakalega spenna í þetta. Ég er búin að fylgjast vel með þessu. Ég hef helvíti gaman að fórseta kostningurum í ár. Ég held að flestir hafi bara nett gaman að þessu. Já, þetta er smá bandir hérna. Það sem er gaman líka er að fólk virðist bara ekki vera búið að ákveða sig. Nei. Og stór hluti. Og núna er það nýjasta er að Halla Tómas er komin í annarsæti samkvæmt könnuna. Það var þetta náðan, hún er að koma eftir. Hún er að koma eftir og okkur langar líka að spyrja bara hvernig ferðu úr 5% í tæp 19 á viku. Já, hún er að gera eitthvað rétt og spyrjum bara hvað þetta að gera. Kendu fólki sem langar að run for president einhvern tímann. Þetta er spennandi, það er bara hann. En við erum nú með meira í þættinum. Það er klefi og eftir þar sem við Steindi nýttum okkur að styttist í forsetakostningar. Og Egill, þú verður ánægð með þetta. Við fórum í kapasendkönnun þar sem að vera að spyrja út í kostningar og hvort að þetta og hitt myndi trufla þig að þú ætlar að kjósa eitthvað sem forseta. Þannig að það er, ekki þroskað en vonandi skemmtilegt. Spurningkeppni Gilsarans, hvað er átalinn þar? Sko, ég býð upp á fjalli. Já. Og þú fattar ekki alveg blöð, þú vaknar í þínum 340 fermetrum í Fossvoginu mótnana í logninu þínu. Þú lappar út í bíl, grenjand og hlátri. Það er ekki sem að finna ykkur að mér. Ég er svo morgunfúll og ég er ekki 300 fermetrum, þannig að allt sem þú sagðir var lígi þarna. Eru þið morgunfúllir? Ég er hress á mótana sko. Er það? Já. Leiðu þú vaknar? Þú er með kæfi Steinþór. Já, en ég er samt 3 brjósklós. Ég vakna bara grenjand og hlátri það. Ég vakna í stuði sko. Það er ótrúlega. Já, ég er alls ekki þar sko. Ég vakna alltaf og það er svona regla á heimilinu. Það er alltaf tónlist á mótana sko. Hæ? Það er að gera. Ertu með græjur heima? Ég er bara með svona hátalarkerfi út alla íbúðu? Ekki út alla íbúðu, nei. Ég er með einni eldhúsinu og einni stofunni. Bara gig í rauninni? Bara morgun gig? Alls ekki. Og hvaða lag er sett á þegar þú vaknar? Hvað setur á? Það er bara, sko, máli er að Sigrún setur, sko, hún elskar 70's tónlist. Þannig að þegar þú ert að vakna, ef að krakkin kemur og veku klukkan 7, ertu það bara skælbrósand og setur tónlist í ganga heima þér? Það er bara morgumaturinn er borðaður yfir hárri tónlist. Ef ég lappið til því, 07:00 á mándaginn, er bara að lappa á tónlið. Já. Það er það sem er að gera þetta? Já, þú veist ekki ná tónlið. Nú reyndar fór ég ekki þar inn. En það var dong eða ekki. Það var ekki eða ykkur staður? Nei, þetta er svo fjarrri. Já, sko, ég fíl þetta. Og því snæði að vera að vakna eitthvað. Ég er ekkert í vondurskap. Það tekur mér svona 2-3 mínútur að fara því. Ég var bara að ferðast cirka 6.000 sinnum út. Ég er morgunfúll. Þú vaknar ekkert grænt og hlátur. Ég þarf 3 tími að koma þar í gang. Þá er blöðari komin í gang. Vöktin 9:12 er blöðari komin í gang. Hvað er uppáhalds tónlistin? Hvað er uppáhalds bara hljómsið? Nei, það er ekkert Nirvana, Creed, Guns N' Roses. Nirvana, já, Nirvana, Guns. Ok, segjum á vatni. Nirvana er samt ekki alveg. The Boys frá Norri. Aldrei verið að það á Bjarka og Rúnar. Þetta er það. Ég heita það. Ég manna það ekki alveg. En segjum á setja bara á The Boys sem er ekki að fara að gerast. Nei, ok, Creed. Bara Guns N' Roses. Já, Guns N' Roses. Þannig þú vaknar og bara vaknar og ferðu upp
setur á hérna bara Sweet Child of Mine Rosa bara ætlar og farir eitt kaffi og ert að búa til eitthvað jógurt og vesen og þetta er miklu betra en að vera bara eitthvað allir í fílu sko. Ég reynir bara ekkert að lifa lífið minn eins og einhverja bíómynd. Ég bara vakna og svo fer ég bara að skipta á bleiu Þú verður háður Þú verður háður Það er bara Út pínu svona eins og fjölskyldan hann í Step Brothers. Nei, alls ekki En þetta öllu syngjandi saman í bílnum. En þetta það háttstendi inni hjá þér Þú heyrir ekki í krakkanin Jú, nei Ákveður heldur þetta selt í botni þó hann sé að spila lag. Ég myndi að bara 0-10 Þetta er á svona fjarka Ok, en ekki það, mér finnst þetta Þetta er ekki slæmum. Þetta er bara you know how to party. Nei, þetta tengist Það er enginn að spila tónlist og blasta því og eldsnemma nema goddamn Stonefuck. Ég held að það sé bara fullt að liði sem gera það. Fullt að liði. Ég sverða, þetta sé fullt að liði sem gera það. 11 og svo byrjar við partí og 7 og alla virka það. Ég hef aldrei heyrt svo. Þetta er ekki partí sko. En ég elskar. Ég hef aldrei heyrt þetta stendi. Ég hef aldrei heyrt fjölskyldu sem að vakna og setja tónlist í gang. Ertu með gestaherbyggi? Ég mætti búa þarna bara í, ég veit ekki, 7-12 dagar. Þú máttir alveg koma og taka smá experience að það. Ég geti farið í gaming room. Já. Það er ekki tómt, það séfur ekki þar. Nei, þú mátt bara fara. Ég er ekki hissa og sérst alltaf setja á allt sem voru að fara að byrja daginn á eða bara tónlist og jager í gangi bara á hverju mótni. Bara mínus jager inn, það er bara tónlist. Það er ekki sem byrjar á jager. Alveg rétt. Þið veit að það er óslega margir sem fara bara út og keyra og hlusta á tónlist í bílnum. Já, það ger ég líka. Já, þetta er bara, ég gerði það bara aðeins á undan. Þegar ég fór út í morgun klukkan líklega 06:00. Já, þetta byrjaði allt, ég var að spyrja það hérna. Já, hvað er einu sunningin? Ég komst valla út og ég er upp á fjalli. Ég er ekki að ljúga, ég komst, það var ruslapóki við hliðina á hörðinni sem þýðir að gilsa frá út með ruslið. Það er það sem ég er búin að læra á heimilinu. Það er ruslapóki við hörðina. Ég var að fara með það út til vatnum mótana. Það er líka sem að hefur tekið mig svona, ég var að segja cirka 3-4 ára að læra. Ef það er eitthvað dótrur framann stigan þá er ég að fara með það niður. Ég finnst eitthvað bara að klofa alltaf yfir og ég er ekki svona að reyna að vera latur. Ég bara sé þetta ekki og ég er ekki að grínast. Og hún bara, hvernig, af hverju tekur þetta ekki mig? Þetta er svipakoncept þetta með ruslapókan sko. Ég gat ekki tekið það nút. The wrath of God upp á fjallið að það hjá mér. Ég komst alltaf út í bíl. Og svo ég var að hugsa, þetta er ekki föstudagsveðri sem ég þar fyrir blöð. Þannig að ég hugsaði, hvað er þemað í dag fyrir spurningkefnina? King of Ógeð. Því að það sem ég hugsaði í morgun þegar ég vaknaði, það var Ógeð. Og spurningin er King of Ógeð. Ég get alveg toppað þetta. Þú ætlaði að fara út með eitt ruslapóka. Ég þurfti að fara, ég var að fara í dekkjaskipti í morgun. Hvað 7? Og nei, ekki klukkan 7, það var alveg jafn vont við klukkan, ég átti tíma klukkan 10. Það var jafn vont við þá sko. Þetta var nöglum í júli. Nei, ég er komin á summardeg. Það var á Heilsás. Varst á Heilsás? Ég vona eitthvað sekti. Ég veit ekki á hverju ég var eiginlega. Ertu að byrja sekti? Við tökum bara þess að sekta. Ég er á summardegjum. Já, en þú áttur að vera lungu búin að skipta sko. Þú ert basically að byrja bara sekt og það verður komið inn á heimabanka en bara þú kemur heim. Borga þess að sekt. Það segja að vera á nöglum. Ég var ekkert á nöglum. En ég fór allavega, ég var að ná í dekk. Fórst af heilsa og sér á sumardekk. Það var sko, það er svona pokar yfir dekkin. Fattið þið? Já, í bílskoðum. Já, bara þú veist, það eru pokar yfir dekkin. Já, ég varstu sjálfur í því. Og þegar þú voru lappa, hvað minnum, sjálfur í því að setja dekki út í bíl. Keyra á verkstæði. Ég meina, fólki í því. Ég var ekki sjálfur að tjaka upp bílinn í hlaðinu, sko. Ég var að leiða þetta. Fólk heima það sem að ber dekkur upp í bíl fyrir það. Það er eitthvað rugglað. Ég held að ég væri að skipta dekkin sjálfur. Það myndur aldrei. Nei, sko, ef það myndi springa dekk á bílunum mínum ég þyrst að ringja fullt af símtum. Það er símtalið á mér. Já, ég er ekki með tjakk og ég ræði ekki við þetta. En það sem ég segir, ég þurfti að fara með dekkin út í bíl og Wrath of the Gods voru þar ekki voru ekki að hjálpa því að pókarnir á dekkjunum alltaf svona pókar sem eru hálfir á dekkjunum þú veist, þetta er ekki sipperpókar og flugur á og ég hlaup út allar göt og náði þá Er þú Svanþórið að simma vil núna þessi pókara? Nei, ég náði þeim ég festust bara við svona tunnur og alls konar þráttur þess að dekkjasjóðu það sem hræðið með meiri í þessu er sko King of Ógeð Já Þú vilt vinna það? Nei Það er suma Hver vill vinna King of Ógeð? Það er sexy við að vera álfur ógeð Er það að tala bara við séum bara ógeðslegir? Bara við sjálfur? Þetta er ekki King of Being ógeðslegur King of Ógeð? Nei, ég er að segja, ég veit ekki Ég skil ekki konceptið Þetta er ekki King of Being ógeðslegur King of Ógeð Þetta er ekki flókið, sko Að tækla veðrið úti
Hvernig á að tækla svona við? Hvað sem veðurspurningar? Nei, ég veit ekki. Og konceptið sem ég að segja við, ég hljóp út, ég býð upp á fjalli, komst valla út í bíl, í öskra. Ég náði því öllu. Að við sést inn í bíl og veðrið það vont, þið skelli hurnu og öskrið, aðaleinur. Ég gerði það í morgun. Ok, ég sagði bara, hvað er að gera þetta? Herru. Þá er vonduð Við erum ekki þá sögu aftur King of Ógeð Hvað þýðir það? Þannig að sá sem að vinnur er miklu meira ógeð en henni Það er bara við Hver er munurinn að vera ógeð og vera bara ógeðslegur? Ég held að það verður bara sama Akkur er bara út að vera þetta skamman næst Nei, það er þú hérna sem verðist ekki geta útskipt Hefur eitthvað sómakent? Nei, þú þarf það að geta útskipt þína keppni En þetta er bara King of Ógeð Þetta er bara útskipta Þið viljið vinna þessa Það er eins ég segi Það er stóri Þetta eru 9 spurningar Þið viljið vinna Sturla staðlendir verða líka á sínu stað Ég er reyndar búin að segja það held ég núna 6 vikur röð Tommi Steindórs verður reyðari með hverju vikunum sem líður að þetta sé ekki dett inn Það er minn uppáhaldsfyllibita þessu lífi Tommi, hann þau eru á ferðarlegin landi hérna Bylgjan, Exið og F1 komið heim í dag eða? Ekki fengum við bóð í það ferðalag Nei, þú ert nú líka í tökum og eitthvað Já, en það hefði verið þægild að fá bóðið Hver er vinnað þetta í ár? FN vann þetta fyrir það, ekki? Já, við stiðum okkar lið Plóterinn og Kristín Já, okkur fikk King Richie að fara með Held að hann hefði verið fyrir það Brenna fyrir að baki sér Já, ég veit ekki Er það bara fólk á ferðarflugi núna? Þetta er basically eins og Amazing Race Já, þetta er pínuð Ég held þau séu að klára þetta Ég held ekki, gæti verið í dag Sko, ef ég þyrst að betta Jú, ég er að bering með Þetta er að betta það? Þetta er ekki, en ég myndi segja að Exi væri sigurstranglega, þetta er nokkuð ljóst Það eru topp menn þar sem og hér En við ætlum að byrja þetta á ungum dreng sem að gaf út plötu á miðnætti Kallaði sig Pretty Boy Choco Okkar maður Þetta er splunkunýtt lag sem heitir Sorry með mig Tjekkum á þessu Dr. Pretty Já, Pretty Boy Choco FM 957 Þetta er Pretty Boy Choco með sitt nýjasta kom plata á minnati og þetta er Sorry með mig Já, þetta er Þú ekki bara að fíla þetta drifin? Jó, þetta er bara geggja Hann dælir úr hit Dr. Pretty Ég ætti að taka plötuna kom heil plata Já, heldur bara núna Það verðist ekki geta drullað á sig Dr. Pretty En það er hins vegar drengir komið að slúðri hér í FNÍ Blöð Ekki íslensku heldur erlendu Og ég ætla að byrja slúðupakkan á svona Já, þetta er eiginlega á öllum slúðusum vestanhafs Og það er að Ben Affleck og Jennifer Lopez Fólk talar að það samband sé á brauðfótum og sé svona nánast búið Það er búin að vera séni frá þetta byrjaði Þetta er eitthvað Ég hef ekki séð myndað um það sem eru skellbrósandi Það er alltaf allt í abaskítan Já, það er Kallar þetta sendi Já, ég held ég að kalla þetta Er þetta ekki sjötti skilnaðurinn hjá þeim? Já, hún er bara að vera eins og gaurinn hérna í Marvel hérna sem var að safna í hanskan sinn hann, hvað heit það áttur? Hvað ertu að tala um? Thanos smelti fingur og drafalla Hvor þarna Hvor er meira krefjandi? Er það Ben? Ég held bara þau sé Sko þetta er í annars sinn sem að reynda giftu þess ekki síðast en þetta virðist bara ekki ganga hjá þeim Það er eins og það sem þú ert að tala öll þessi mím af honum þeim saman eins og það skellir hurðinni það er orðið svona 2 ára eða eitthvað maður sér alveg hann er ekkert living his best Það er ríkala við þetta þú ert svo þau heimsfræg það er ekki sekunda svo farið að vera í frið svo ef að Stóni rífast í fróna á apotekinu það er ekki á forsíðu NBL daginn eftir sko En ég er að spá sko þú veist þegar þú ert búin að gifta þig 5 sinnum Já er þá ekki svona Hver er búin að gifta 5 sinnum hann af þeim? J-Lo Já er þá ekki svona En Ben hann bara einu sinni heldur, Jennifer Garner heldur Er J-Lo búin að gifta sig 5 sinnum Þannig að vinkonur hennar er búin að fara 5 sinnum bara, jæja, J-Lo, hvað segir þú? 5. skiptið? Já, það er ekki, ég er góður Ég hef alltaf verið team J-Lo, en það þarf einhver að fara að pikka í hana bara, herru, þú ert að vera komið jafnmarga ringa á Jordan, sko, á með 6 En hefur einhver gift svo oftar bara í heiminum? Já, eða ekki Þetta er endur mjög Þegar við segjum þetta, að gifta þessi 5 sinnum er helviti mikið Ég hef nokkra félaga Ég er ekki að koma neina með vesen núna En við dæmum ekki? Nei, auðvitað ekki Ég hef félaga sem að gift svo oftar en einu sinni Já, ég hef nokkra Ég er ekki að vera tuðið yfir því En hvað er marga félaga sem að gift sig 5 sinnum? 5? Engin Hvað er mestaði kringum ykkur? 3 svar? Ég er bara í brúðköp 2 svar og sami gæi 2 brúðköp Já
Þá ertu svona- average horny Já, meiri Þetta segja er komið í 5 Mágu þinn, ég hef skemmt í báðum brúkumum hans Já. Annars skipti var í 20 og var ekki sem byrjar í 70 mínúndum og hitt var Já. aðeins setna Nei, ég er bara að spá í, þú veist, hvenar sko, brúðkaup Ég meina, þetta er náttúrulega öðris í, þú veist, á Íslandi er þetta líka miklu meira bara, þetta er oft líka bara öryggi komið fjölskyldu Þeim það vantar ekkert öryggi, það er nóg til í að Nei, báðum ég Það er að er segja ekki það. bara saman Já, ég segja að þú veist, það þarf ekki öryggisvegn og svona en kannski er bara líka gaman að negli eitt gott brúðkaup, ég veit það ekki Ég spurði 5 sinum eða 6 sinum er heldur mig Þetta er 6 sinum ekki? Ég spurði gerfugendina Gott að vera með gerfugendina með sér í liðina Ég spurði bara how often is J-Lo got married Það er besta vinkonan í dag, ekki? Ef maður googlar þetta þá fara random shit og spurði bara gerfugendina þá farðu facts Og gerfugendina segði mig Jennifer Lopez, commonly known as J-Lo has been married 4 times Og here's a summary Og Hani Noah frá 97 til 98, 1 ár hann var kúpverskur þjónn á okkurum bar, síðan fyrir henni Chris Judd frá 2001 til 2003, 2 ár dancer, sexy dancer, með sweet moves fyrir svo í Mark Anthony árið setna, 2004 þau eru gift í 10 ár það var hennar lengsta run sem Mark Anthony er basically besta lag sem búður til með Pitbull, getur mikið þá eftir það Hvað lag hefði það áttur? Rain Over Me Er hann í Rain Over Me? Já, þetta er kannski lög Það er rosalegt Sko, og Ben Affleck frá 2022 til sem kemur Present Ok, fjóri sem er með strax skára fyrir Já, 2022, já Hann gift í 2 ár. Þau voru ekki gift Nei, ekki fyrir skipti Nei Herðu, allavega, við erum Bara áttu bæði kveðjur. tím Ben Affleck og J-Lo Þannig að við óskum þeim bara allsins besta Ég ætla að fara í næsta slúðupakka Hann er kannski ekki merkilegur en Harry Styles og kanadíska leikonan Taylor Russell eru hætt saman eftir eins á samband Slagumóli Já, En samt, þú veist já, ok Eins á samband Vanalega tuðar Steinþór og yfir mólanum Mér fannst þetta ekki sérstætt sko Nei, þá ætti ég að fara bara Þá ætti ég að fara beint í næsta móla En, þú veist, Harry Styles Þetta er einn stærsta popstjarni heimi í dag, sko Þeim er ekki Nei, hann var með Þú veist, þau voru saman í 1 ár Það er fleiri þegar að hlusta, sko 12 mánuði, sko Já, ok, mér finnst þetta ekki þar hræðilegt Ég byrst afsökun á Ég var þessu að ferma mig og var að missa mig núna, sko Herru, hérna, það er Scott Disick Þið veitum nú hver það Það er fyllibita Já, hann er sem sagt þarna í Kardashian fjölskyldunni var giftur Það mesta fyllibittan af þeim öllum það ekki Í þáttunum það ekki Jó, hann er svona jammarinn En hann er búin að missa slatta kíló Og sepping kílóða Já, það er nefnilega máli Hann er á því ruslið þarna Er að koma Sko reyndar má ég bakka þessu upp og sepping Það er ekkert rusl Ég ætla að taka upp hanska fyrir og sepping augun í liðun En maður fær samt Það er samt það er bara eitthvað fucking hérna En fólk er að tala um að fá old face eða ekki Jó, það er bara augun í honum fræðileg Ekki trú einhverju rusli sem þú lest í mainstream mýri Herðu, ég hef séð myndir Já, Ég er að en horfa á hann myndir gæinn er að taka svona 6-7 stykki og hvernig klukkutíma Já, ég held að sé kannski freka Og þú veist, þú séð Nei, það var síðan fullt af fólki Ég sem held er að á segja þessu það er eitthvað annað með augun á honum en Ozempics Ég myndi aldrei fara á þetta En málega er samt, þetta er eitt af þessum sko vanalega er ég á móti að dæla sér lyfjum en rannsóknir sína, nú ætlum ég bara að peppa að þetta gerir góða hluti fyrir fólk sem er of þungt og er vandræða með að letast Já, ok, af því að hann neitaði sem sagt slúðrið það að hann neitaði að hann væri á þessu þar til að svo þáttur og þá sástu þetta fór út um allt hérna að sjáu hérna í ískátnum sést lifið En veitu, Þannig að hann gat ekki neitað fyrir þetta. Var hann ekki alltaf að tá grannur eða? Jú, ég hef aldrei séð hann eitthvað að feita hann sko, ég skilir þetta ekki alveg en kannski Nei, þótt Ég hann veit feitur í kannski að Hollywood ég eða rugglast Það ekki á eru sko þessa mynd á hann. gaggrinni á þetta úrt verið að það eru margir að taka þetta sem eru kannski bara svo stóni en með 2-3 kíló á sér samt í fínu Scott standi Kardashian, heitir hann það? Nei, en það er Scottish. að fólk sem er ekki obese sé að taka til að létta sig það er hérna alltaf að ræða það Já, ég er að tala um sama gæða Þessi gaur, ég hef aldrei séð þennan gaur eitthvað of þunga Ekki heldur Bara hann að taka Nei. Ósku bennilur Svo er lokamólin og það er af Jake Paul Ég er nú ekki mikill aðdáðandi hans en hann var að segja núna í viðtali að hann ætli all in á móti Mike Tyson og hún er sér drullu sama aldur hans Þannig að hann ætli að gefa honum að fæta því að hann var spurður hvort að og mér fannst þetta ekki spurning Málið bara með Jake Paul bara ég reyna ofta að hafa gaman á þessu YouTube stjórnum margir eru svona einhvern veginn ég alveg gaman en þessi gæi Ég finnst það bara ekki alveg saman hvað ég reyni Já, ég er alveg saman svona Hann næri mig bara ekki Nei, En hafið þið séð nýju æfingavídeóna Tyson? Já, hann er í toppbóðum Hann sko, ég er ekki að segja að þú veist ykkur En sko boxhanskandi verða stærri Já, Það er svo já. glatað Ég veit það, en ég meina þú veist, þeir verða
hvað ekki, 14 Þetta er ekki keppnishanskar. Nei, en ég finnst þetta góð spurning af blaðamannum að því ég held að við hann verið að ræða þetta einhvern tímann. Hann spurðan, býtu að þú rótar bara 60 mann, hvað er það, er eitthvað sigur í því? Mér finnst það góð spurning. Það er bara sad. Þetta er bara aðstæðið. Hann getur sett á CV að hann róta Mike Tyson en hann er ekki að orðum að þannig að hann á móti tvítu Mike Tyson, hann hefur klárast á svona 1 sekund. Hann hefði drepið alveg saman hversu og þó hann hefði verið með trúðahanska hann hefði drepið hann. En það er ekki hægt að debata það sko. Ég held svo mikið með Tyson sem bara málið er það að svo verður þetta eitthvað alls grín málið það er spurning bara hvernig samningarnir eru þú veist, kannski Tyson að fá borga per round skilur og bara tekur þetta alveg eins lengi og má ekki hitt og þetta en ef þetta er bara algjör fight sem þetta er náttúrulega ekki það er hægt að lesa einhvers staðar samningar. Ég held samt, það er svona exhibition bardagar. Heldur þú virkilega gæði svo Tyson sé að fara að vera bara með eitthvað stung ef hann fær $10 milljónir? Það er alveg common knowledge að Tyson er búin að vera í peningavandræðum. Hann keypti sér tígustýrunum sínum tíma Eyju. En svo er þetta nýju því, hann breytti því öllu, hann ásitt eigið gras fyrirtæki og hann er moldríkur. En sko, maður veit ekkert hvernig ég held með þessu gæða sko. Maður veit ekkert hvernig samningarnir eru og hvort að eru þeir líka opinberlega þessi samningar, af því að þú veist það væri mjög interesting að vita hvort þetta sé bara eitthvað djók eða alvöru, en hérna ef þetta er alvöru og þeir mega bara fara all in gefum okkur það. Ég held að segja hann þá held ég að þetta sé bara alls ekkert gefum spardagi fyrir Jake Paul. Nei, sko ég vona svo innilega að sjá ekki eitthvað YouTube-góm standi yfir Mike Tyson liggjandi í jörðinni. Þetta verður alltaf vont. Ég meina, þú með besta boxer of all time og hvernig enda það? Hann liggjandi í jörðinni og einhver YouTube-trúður standandi yfir. Jake Paul er samt bara stór og högþungur gaur en hann samt er ekkert eitthvað góður boxer. Muhammad Ali sem er talin besti boxer allra tíma sagði að tvítur Mike Tyson þegar hann var heimsmeistari í fyrsta sinn sé besti heavyweight boxer í allra tíma þegar hann er tvítur. Já, ég meina, veist klippa frá hann, það er svo sýndar hratt. En við skuldum auglýsingadrengir og við viljum að fara í þar hér eftir smástund klefi og já, meira gómulega. Þetta er FM 957. Það held ég þeirra að hlusta á FM 95 blöð hér á FM 957 og við steindurum konur í klefan, góða. Hérna líður okkur best. Já, hérna líður okkur bara helviti vel og við það kom upp hugmynd að nýta okkur að það séu forsetakosningar bara eftir rúma viku. Já, mér finnst þetta búið að vera svo stuttferli. Já, þetta er fljótilega. Mér finnst ég ennþá vera að heyra fólk tala að það sé svona ekki búið að kynnast öllu nóg vel. Nei, maður finnur það alveg að þú ert í bannaðamali til dæmis að svona 90% af salnum er ekkert búið að ákveða hvað hann ætlar að kjósa. Nei, er þetta ekki líka, þú veist, miklu eins og í Bandaríkjunum, er þetta ekki hálft árið eitthvað? Já, það er alltaf stemning. Já, þetta er líka, það er svona kvassara þar í Bandaríkjunum. Þetta mætti vera 2 mánuðir. 2 mánuðir, segist Steindi. Það sem við ætlum að gera er að við ætlum í gömlu góðu kapastend könnuna. Við hringjum í fólk bara af já.is og maður reynir svona að ná þeim inn með venjulegum spurningum og svo á maður að fara að spyrja bara eitthvað algjört bull. Það ekki? Já, tengt kosningunum. Hvort viltu vera á undan eða eftir? Sko það er ekki mikið tilbúið þetta en ég geti verið á undan. Alltaf á undan? Já, ég fíla það. Nei, samt, það er alveg ofta betra að bara rífa plásturinn af. Já, mér finnst þetta bara alltaf vera, ég verði til að byrja þetta. Þú vilt byrja þetta? Ég hef bara klárað þetta, það er mitt verður óþægilegt sko. Það? Já. Ég er svona, ég er með eitthvað. Ég er með njálgaspurningu sko. Alltaf er njálgin? Já. Já, ok, ég er ekki með það en ég er með Meta-kjánal. Byrjum bara þér. Herru, ok, kapasend, ertu ready? Ég er klár. Ok. Já, góðan daginn. Orri heiti ég og ringi hérna frá Kapasend. Ekki hefur svona 18 sekundur sem ég metti náðir aðeins. Nú svona valla því að ég var að ringja sjúkraþjálfarinn og var að beða mig að koma klukkutíma fyrir niður í Hveragerði. Jú, já, þannig að þú ert að fara á fartið. Ég er í styrstu. Já, heyrðu, þú er að fara varlega, það er svo mikið óveður, kera varlega. Já, ég veit það, ég er alls í lagi. Já, heyrðu, hérna, en hefur kannski þá bara svona 8 sekundur? Hvað ætlar að spyrja mig? Já, ég ætla bara að spyrja það því að nú styttist í forsetakosninga þar og ég ætla bara að ákveða hvort þú væri búin að ákveða hvern þú ætlaðir að kjósa, hvaða forseta, hvort þú sett búin að velja að forseta? Já, Katrínu. Já, og svo ætla ég líka að spyrja þig sko hvort þú færir í fín föt þegar þú kýst? Já, þokkaleg svona. Já, svo svona, það er mér ekki til skammar. Ég er nú á nýræðisaldri mikið og
Já. Og þarf að reyna að líta til svo hitt fólkið aðeins í áttina. Að sjálfsögðu, mér lístu vel á þig. Svo ætla ég líka að spyrja þig því að það eru nokkrir sem eru að velta þessu mikið fyrir sér. Ef forseta væri mikið veikur, mikið með gubbupest og svoleiðis, myndirðu kjósa þann forseta? Já, það væri með gubbupest. Já, það væri mikið með gubbupest 5-6 í mánuði. Já, þetta það núna. Já, svona, það eru alltaf pestir að ganga og svona, þannig að ef fósitið sjálfur væri mikið með pestir, sko, gubbupestir eða flensur og alls konar svona pestir, svona þetta væri svona pestafósitið, sko. Pestafósitið, það er náttúrulega, nei, það væri óþægilegt, hann pælir svo víða og myndi þá taka pestir eða flytjar á milli. Já, algjörlega. En ef að fósitinn fengi, sem sagt, njálg, myndirðu kjósa hann? Já, ef hann fengi njálg? Já. Já, það verður ekkert afgerandi, það verður eitthvað sem ég myndi ekki pita af, sko, heldur. Nei. En fósitinn sem væri með kæk og er alltaf að segja skítapissi. Væri það... Það er ómöld að hafa hann, heyrðu nú í alvorum tímalust. Já, og svo eitt á lokum hvort þú myndir kjósa fósita sem væri alltaf að segja I like, eins og Borat gerir my wife og allt þetta. Nei. Ég varst um það, ég verði að fara núna. Okay. Já, og eitt á lokum fósiti með róu, eða hann væri með hala. Hala, svona bara svona eins og... Já, nei, bara róur. Já, maturinn, já, en ekkert ef hann væri með skott, svona sem 2 metra skott. Herðu, nú er ég farin. Herðu, já, eigðu góðan dag og góða helgi, takk fyrir þetta. Þetta er vel, Silly. Sko ég eiginlega bara... Hvað? Ég segði alltaf ég er að hrættu mitt, sko. Það var geggjað þér. Það var að drífa sig í sturtu og þú veist að spurja hvort að mér er á fórseti með hala og... Já, ég náttúrulega var ekki með... Og hvaða kækur það? Ég var ekki með eitt skrifa, sko. Ekki nógu mikið. Ég var eiginlega of bara það var bara njálkurinn illa, sko. Já, hann sagði að það var allt í lagi. Já, hann sagði líka, ég myndi ekkert heyra því. Finnur ekkert fyrir því? Nei. Svo getur vel verið einhver íslensku fórseti að fengi njálk og við veitum ekki það. Nei, bara, er þetta ekki bara tabla í dag? Já, svo er þetta líka ekkert sem tilkynnir þú ert í fórseta frambóði, bara herru, ég er reyndar með njálk en kjósin er samt. En þú myndir vita að ég fengi njálk. Þú myndir vita að því að þá væri... Ég veit ef þú ert með kvef, þá ertu búin að segja mér að svona 10 sinnum bara, ég er illa kvef það er. Já, ég ætlaði nú líka bara að segja að þá væri ég bara ekki ásara plándu. Ef þú væri með njálk? Ef ég fengi njálk, já. Akkurru? Ég veit ekki. En fólki sem hefur fengið njálku er að hlusta. Hvað, það bara ekkert að vera á svari plánutu og það bara komið á massa eða? Nei, ég segi maður hefði allavega tekið fyrstu vél bara til Frankfurt eða eitthvað. Betur að vera með njálk þar? Nei, ég hefði bara, maður hefði kveikt í öllum maður. Ég ætla að klára mitt svo þetta sé búið þetta kæsta. Halló? Já, Árni. Það er hann. Góðan sæll og blessaður, Bjarni heiti ég og hringi hérna frá Kapasend. Já. Mætti ég trufla í 30 sekúndur? Með hvað? Þetta tengist forsetakostningum, þú varst ekkert að segja með hvern, en ertu búin að ákveða hvernig þú ætlar að kjósa? Nei. Ætlar að kjósa? Já. Klæðir þú upp áður þú kýst? Ég fer ekki í vinnufötunum. Nei, en ferði í sparifötin? Nei. Finnst þér mikilvægt ef að þú kýst karlmann sem forseta hans í umskorinn? Að hans í umskorinn? Já. Nei. Þannig að það er í lagi þín vegna að hann sé ekki umskorinn? Já. Finnst þú að vita hvort hann sé umskorinn eða ekki? Nei. Ef þú kýst kvenmann sem forseta, þarf hún að vera barmamikil? Nei, ekki mínu vegna. Nei. Fylgjustu með því hvort það sé? Nei, það ger ég ekki. Nei. Þarf á þínu mati forseti Íslands að vera kynferðislega aktífur? Nei, ekki mínu vegna. Og ég þarf alltaf að spyrja, fylgjastu með því? Nei. Langaði að fylgjast meira með því? Hvað skora spurningar eru þetta? Verður fórsetin að trúa á Guð? Það er betra. Það er betra. Erðu, það er kjalla fyrir þetta áttum minni. Þetta er kjalla. FM 957
Hörðu, langt sinna maður heitt þetta lag. Þetta er Wake Me Up með Avicii og Aloe Black. Sáuðu heimildamyndina Avicii á sínum tíma á Netflix? Rest in Peace. Rest in Peace, já. Aha. Sko, hún var tekin út því að umboðsmaðurinn held ég lét taka hann út á hann kom náttúrulega viðbjóðslu út úr þessari mynd. Já. Þessi heimildamynd var rosalega. Og fólk getur séð. Hvað getur maður að sé hana? Það góð YouTube. spurning. Pappi segir að sé alltaf YouTube. Það er allt frítt Það er alltaf á YouTube. Já, hann spurði pappa hvort hann geti séð þetta heimildamyndina Avicii. Því að það er ekkert skrítið að umboðsmaðurinn hans hafi látið taka þetta allt út því að bara run him to the ground eða sko. Já, ok. Hvað, segðu okkur eitthvað aðeins. Hann var bara skemmt á öll kvöld og var alltaf að segja við Eiginlega hataði að gigga. Já, hann var alltaf að segja við umboðsmanni sinna að hann væri bara að drepa sig ég man eftir þessari hann mynd. væri bara gjössanlega búinn á því og gæti þetta ekki og Var þetta ekki Netflix mynd? Jú, og byrjar að lifa sig og minni það. En málið sanna, gæðin í geggjar er búið til lög. Vertu þá bara í stúdíón. Já, ef þú Slepptu fílar bara ekki sem gigga. giggum. Nei, ég meina það kannski gaf honum samt að fara á skemmt. Nei, hann hataði Nei, giggi. hann þótti það ekki. já. Hann var líka sko, ég held hann að gigga 320 daga af 365 Já, en og fannstu leðileg. Samt fór hann allt með enga þóttu og eitthvað, þetta er eitthvað sem Já, þú þetta myndir er- dreymum snendið að ferðast svona Já. og enga þóttu og Nei, Þú elskar eitthvað. taka Jammigold og í Bísa Það og svo er eini gæðin okkur sem Fínt að eitthvað vera bara heima, dúbla neð, sko. svo bara mætti til Miami Blöður að fara í eitthvað út oftar en einu sinni, Herru, sko. við vorum náttúrulega hérna út í Króatíu síðust helgi. Tók hann eitthvað út á það? Nei, alls ekki. En Nei, ég veit ekki, fórum ég bara bara- með Neos, ítölsku flugfélagi, leiguflugi. En hérna, og þá var við sátum sem sagt hótel, þetta var ógeðslega flott hótel, Já. geggjað hótel, og maður vislustýra hana. Upp á 10. Og hérna, og við sátum með það, þá voru snekkjur í höfninni, mannsteflu. Já, við senduðu vídeo Og Blöð Ég spurði verði mig, ekki en ég öfunda eitthvað. Nei, og Blöð spurði mig, hvað myndir þú veist, hversu til væru, þú veist, hvað væru til að fara núna bara út á, ég var að hugsaði bara, áhugin 0. Hæ? Ég bara, Langaði ekkert að snekki Ertu eitthvað rugglaður? Ég bara- Hefur ég- farið á snekki? Hefur fullur á snekki? nei, ég Nei, held en ekki. þetta er Jú, svolítið kannski. Þetta er svolítið eins og þegar ég tala við ykkur sem aldrei farið á góða útihátíð. Steindi er að dæmi þetta svolítið að því að hann Hann var aldrei farið. sjófækur á tenni og einhverju Nei, fiski ég var ekki sjófíkur, ég er með sjóma. Það er ekkert Ég var ekki sjófíkur. skemmtilegra Ég var en að vera með öll- snekkju Nei, nei, fullur. ég var Ekki neitt. ekki, ég fór ekkert svona einhvern bát á Tek undir tenni. Þá var ég kom með alla krakkana í fangi, það var allir að æla. Já. Og ég var bara, ég var ekki sjófíkur. Ok, tökum krakkana bara og þau eru bara í pössun og tengdó Já. út á snekju með blöðpúp. Ef þú veist, mér líður bara miklu betur í landi. Hvað er þetta, Nójan? Nei, ég meina, þú veist, af hverju, hver er munurinn? Þú ert að vera þér Nei. og þinni fjölskyldu skamman Ok, nú ætla ég Og bara- samstarfsvinna. Nei, Já, ég og- er ekki vel eðlur. Já, Viltu ekki vera fullur á Já, snekju? jú, sko, ok, ég ætla bara að spyrja þig. Ef þú myndir segja við mér núna, nú er ég bara að segja við ég er alveg reyns. Hvað ætla ekki að staðin? Bara heima, Nei, hvað, ég- spila nei, ég- Counter-Strike? Reyndar væri ég örgulega mest til í það. En ok, nú Ok. ætla ég bara alveg reyns. Ok. Ef þú væri með einhversar ellendis, það er 25 gráður, allt upp á 10. Þú myndi segja, herru, hvort langar að fara á íska pub og við værum bara að drekka Guinness og eru fullir að röfla við einhverja íra eða fara á svo snekkja. Eða vera á the ocean. Herru drengir, við erum að Sitja fara á að fá tilfæri. Ég myndi velja pub. Er ekki lægi með? Ég veit það, mér er ekki við bjargað. Þannig að við Mér ætlum langar að kirkja hann en ég er ekki tími. Nei, við Þannig ætlum að fara beint í spurningkeppni King of Ógeð. Já. King of Ógeð. Þú vilt vinna þetta. Nei, það er lengi verið ógeð. Ef einhver var að stilla núna og spyrja akkur ég er með King of Ógeð þegar ég vaknaði í morgunum á fjalli og hljópa til bíla, það var The Wrath of God sem kom í andlitið á mér. Ógeðslegt Stormur. veður. Já. Og ég hugsaði hvað ógeð er þetta og þess vegna er ég með King of Ógeð. Ok. Og þið viljið vinna þetta. Nei, það vill Ég ekki held að ógeð. gælur fíla gæja sem eru nett ógeð. Og það er gælur fíla bad guys. Sko, ég held að þetta verði fyrsta sinn. Guys with scars, eða ekki, og knives. Var ekki Nice hver- guys finish last. Þetta verður í Þú fyrsta vilt vera ógeð sem vinnur þetta, skil. Þetta verður í fyrsta sinn sem að Steindi svindlar ekki til að fá stigu, held ég. Ég held að vilja vinna þetta. Hann er a bad little boy. Ok, Ég er prófa ekki vel leðilegur, sko. Já, já. Kettin er hafin. Já. Ertu það mikið ógeð að þú klippur á þér neglunar fram að TV eins og King Richie? Nei, Nei, sleppi því. ég klippaði bara í En ef það baka. er gert það einu sinni, þá gefið ykkur bónd. Ég klippaði Aldrei ekki gert það. það, nei. Aldrei gert það. Valdís og skilaði goddamn Pulitzer. Það er löngu vita. En minna hver, Og fullt af velunum. og skjóta sneglita bara á gólfi. Já, út um og- allt. Hræðilega. Það gengur Við aldrei. fórum þessi yfir þetta aftur í blökastunum. Hann skamma sín ekkert fyrir þetta. Nei, nei. Ég klippi mína bara í, og hún í baðkar Já. og teka svo bara upp á Þú stöfti í færst í rusli. þrið- Ó, djú, Nei, þriðja maður. stöfti í klósett. Þitt þriðja brjósklós kom í baðkaran daginn, Steinþór, og þú glemma því. Þegar ég sopnaði Já. Á hlið. Sopnaði á hlið í rauninni. Sagði ég á hlið. Upp á stefningarnas. Gerðu Næsta. Ertu það mikið ógeð? Það þarf alltaf að segja þetta. Já, Ertu ekki það segja mikið það. ógeð? Ok, sko.
Það er vondur og segir allt, ertu það mikið Þegar Logi Bergmann Ég ætla bara að láta það En vita mér getur betur Ég ætla bara að láta það Er vita eitthvað trúður úr MR að spurja hún til spurningu Nei, ég ætla samt að láta það vita einu Halla Tómasson er bara mætt Ég er að horfa fórseta frambjóðanda Ég sé hana Og bara haga hlusta frammi Hætt að segja bara ertu Ég það er með mikið ógeð 20 sjónsteinþór sko Nei, ég er að segja, við erum bara með flottan gest hérna Þú eru bara Við þurfum að halda fókusina Þetta er kent svo til vinna Ok, næsta spurning Ég sagði, ertu það mikið ógeð að þú hefur tekið headshot á hreindýr? Nei, Ég myndi aldrei geta dreipir heindir Steinþór, Nei, ég velti sig yfir þig núna ég hef aldrei veitt Kannski veitt Ég hef bara fisk. aldrei veitt neitt Ég hef reynd að veiða fisk og ég hef gata bara Já, ekki Það veit Veit allir í Íslandi Steinþór að þú hefur veitt hreindýr Það er common knowledge Nei, það bara getur ekki verið Því ég En hef við aldrei getum ekki farið í þessar umræður eins og enn Egill. Mig Þú langar að veist taka alveg 10 hann veit sekúndur. það. Nei, ég hef ekki Farðu í næstu Ég hef ekki veit, sko ég hef í alveg okkur Nú er ég ekki tökir, ég hef örugglega náð að veiða svona 10 fiska á ævinni Ég bara get ekki veitt Veit ekki Þarfst með- einhver lifi Egill. Það Og veit döfum bara ekki- enginn hvaða lif Rannsóknir sína að maki manns elskar ekki þegar það er flótsaur í sáðerninu. Ert þú ógeð sem hefur skilið eftir flótsaur heima? Ertu að tala um Og eitt skipti er nóg. Ef það er eitt skipti flótsaur, punktur. Þú veist þú varst að tala um sko flóts og þú varst að tala um partybaldur Já, það skilur eftir partybaldur. Nei, við kollum þetta í dag flótsaur. Já, flótsur er kallaði partybaldur En hvaða máli skiptir hvað þetta kalla? Málið Ég er hef bara ekki gert Nei. þetta Og máli, nei. ég til ég að taka þetta greina. Ef þetta var bara því sturtuð niður og óvart var flótsaur Sko, eftir. ég Ég get- vil til ég að máli, þetta var Þetta er ekki eins og gestið á mér upp í vinn bara mannleg mistök og bara flótsaur. Ég átti það til að stípla klóst í gamla og mörg sko. Þá er þetta stig Nei, já, sko stíplaður af Já, þú pappír líklegur að fá stiga sko. En í gamla það Það sagði hefur aldrei frúin sagt við þig Steinhár! Nei Og það er flótsaur hana Þú veist að leið og þetta gerist þá bara sturta maður sko Svo tekur þú skeinuna Nei, og- kannski er búin að ekki setja hana niður Punktstölda niður og sem var eftir flótsaur Hvernig getur það ekki Hæ, Þetta nei, getur- flót þetta þú veist getur að- það gerst. Þú veist að partybaldur er bara á kúkur og ferð sko Fannst þið töff að segja partybaldur Nei, ég er að segja Nei, nú er ég bara, nú er ég ekki svona grín Nei, ég- Finnst þið svona töff að segja partybaldur Nei, Að þú byrjar að segja, maður kallar þetta partybaldur Svo alltaf hann segir flótsur Já, það er bara, ég passaði að partybaldur Það er eins og þið finnst óksla töff Segðu að mig segja söguna á 7 sekundum með Þetta partybaldur er búið að kalla í mós og Hver- af partybaldur hverjum? síðan bara 90 og eitthvað. En ég bara segja Nei, það er ekki út að, ég veit það ekki Nei, ok. Jú, með minn Næsta, Nei, það er en- eitthvað en- plan- en- Þeir eru bara, þeir verður eitthvað skammar Nei, þetta er bara gott. 0 punkt Já, þetta er líka, þú ert að tala um að vera ógeð Ok, nú er annað eitthvað fórbúnt Ertu það mikið ógeð að þú ert hrjótandi flugulum og eigðulegu flugið fyrir öllum Veistu, helviti hægt að segja að það sé bara að vera ógeð sko Já, þú verður að taka punkt Þú veist, við skuldum hrótuvídeó Já, ég veit hann Við erum bara að sína í næsta blöggastætti Næsta hérna blöggastíminn Já En hérna, já Þetta er það alveg nett ógeðslegt að eigðalega flugið fyrir fólki, sko Ég er bara, mér finnst þetta ekki, ég er ekki stoltur af þessu Steindi, þú ert in the lead í King of Ógeð Þið veitir það, ég er ekki að hrjóta viljandi Nei. Það bara gerist Það var ógeð Nei, en þú samt vilt ekki nota science til að laga það Jú, Þá eiginlega viltu það viljandi Góður punktur. Sko, Það er Svessi komið hrótugómur Ég er ekki að tala um að, ég er ekki að segja að þú sett hrótugómur Það er komin sem þú basically ert Já, en Það já. er komin hrótugóm Svessi sendi á mig hann á góm Bara um daginn Sett link. hann upp í þig Nei, hann sendi link, hann sendi mér ekki góminn Hann sendi mér bara link, hvað ég get keift hann Ég ætla að kaupa hann Já Já, ég ætla að kaupa svona góm Þú ert Hörðu komin það. yfir í King of Ógeð 1-0 fyrir Stóni, blöðin in a point Nei Ertu það mikið ógeð Ekki segja alltaf þetta að þú farið ekki hár á hausinn Hvað er það eitthvað ógeðslegt? Hvað er að þér? Blöði Þú veist að ég er ekki eini skollóttur með dagsins. Lítum mig sem Lóa Bergmann Ég er að lesa spurningu Sem þú samtir Já, þú veit það Finnst þér ég ógeðsluður að þér er sköllóttur? Hæ? Nei, minnstu það Jú, Sástu í strákunum með hár og bólukinnar Það var ljótast í blöðin Lestu spurningun aftur? Já, en Var ég það sa- ljótast í blöðin? Já, sko Sástu með bólukinnar og hún Það var hrúið híkalögu blöð, sko Miðað við, sko, miðað við blöðurni í dag, sko Býtu, hvað það er? Ertu þá ógeðsluður og færði ekki hára á hausinn? Þetta er bara spurning, answer the question Já, væntalega þá Ég fæ ekki að hára Þetta er helviti, Það sko var verið ljótast í blöðin þá Þetta verður ekki verið svo Já, spennandi lengi Ég bara, hann rakkaði mig niður hann í 90 sekúndur Rannsóknir streitt. sína að eitt af þeim sem fer mest í taugarnar á makanum er þegar hann rekur við. Ert þú ógeð sem rekur meira við en the average man? Alls ekki Það Ég verður verður hreins- Þarna á steindur með sem að punta Því hann rekur við frá En skilur hvað við, ég segi meira en the average man. Herri. Allir reka við, Nei. fólk er mannlegt. Ég er að tala um meira en average. Ég er ekki að tala um Dóra DNA, eitthvað rugl, en bara svona average. Herru, byrju, nú ætla ég að segja eitt sko Þegar við vorum einmitt að tala um þetta út í króti sko. Hérna,
Þegar Þú er að tala blöðarinn viðrekstur Já, þegar blöðarinn þarf að reka við Ha? Veistu hvað hann gerir? Fer hann til skúr? Hann fer einhvert Út í skúr? Nei, ég fer bara og sækja með vatn eða eitthvað og gerir þetta í eldhúsinu. Rakel sagði, leið og blöð stendur upp og ætlar að sækja eitthvað að drasla, veit ég bara að fara að reka við. Það reyndar, hann er goddamn gentleman. Já. Nei, út af því að Þetta er ekki eitthvað til að skamma sig fyrir. út af því, nei, út af málið er rusl myndir hann að bara lyfta upp raskinn og láta þetta rífa. Ég gef blöðana, hann bara stendur upp fæði sig hérna síku og rekur við fráttur heim. Þetta er vel gert hjá blöð. Ég rek við hvað sem ég sko. Ég er að setja 1-0 stóri það er vel gert sko. Ég held þessi hættulegt að halda viðreistrinni. Ég held það ekki, ég fer bara. Ég held þessi hættulegt og hérna ég held að það sé bara ekki gott og ég bara rek við það rek við, ég er ekkert að reyna rek við ég er ekki að reka við hátt en ég bara prumpa hafna prump sko, þetta er keppni sem ég vil ekki verða. Núna er spurning sem ég seti þess að bara þau eru jafn líklegir hana lokar á stundu fartölunni ef þú varst að gera eitthvað og hugsaðar djöfisins ógeð er ég stundu Nennur að hvað sagður þau fyrst? Sagður þau stundum eða sagður þau hefur það gæst? Það er mikið munur af því sko, við getum sagt að ég segi lokar á stundum ok hefur það gett nei Þú spurðir Logi hann er flexible hefur það gæst að þú loka fartölvinu og hugsa djöfisins ógeð er ég maður Já, við getum orðað að þannig að hefur þú sagt þetta eins og áðan þá hefði ég getið sagt nei sem væri heldur gott sko eftir ég edita þetta það er komið fyrir 3-2 það eru ein eftir Steindi, þú ert inn að lead Ég get ekki unnið þetta en út af að vera hreinskilin að þú getur jafnað síðast að gildi 2 það er upptalning og þau verður hreinskilin rannsóknir sína út af því I did research ég 4 klukkutíma sem þetta hvað gildir þetta mörg stig? Bara eitt í rauninni en eitthvað af þessu skilu, ég ætla að útskýra bara þess að rannsóknir sína að aðri hlutir sem makarna finnst viðbjóður fyrir utan viðreksturinn er eftirtalið að ropa þig mataborðið bora í nefið á sér býta í neglurnar eða naga þær ganga ekki frá diskonum eftir sig ert þú ógeð sem gerir eitthvað að eftirtöldu Ég er safe Ég gerir og þeir vita að konunar hlusta ég fæði report eða ljúið Ég fór að sverja upp á ég gerir ekkert þessu Steindi, nú ert þú í döðafæri það er eitt að með valdi yfir þess að ketni 4-2 það er eitt með diskana Ég er bara að teka ég myndi náttúrulega aldrei vera að bóra og reka við og allt sem þú sagði við matabór Jú, þú rekur við ég myndi ekki reka við í matnum bara Nei, það er svo hættulegt að halda þess inn í sér ég þurfti að reka við núna myndi ég reka bara við Þetta er vesið með diskana Nei, Það er alltaf út í vesið með diskana smá sko, þú veist, ég tek til eftir matinn en þegar ég er búin að borða það þá finnst mér mjög gott að fara og taka svona 5 mínútur og fara svo og ganga frá Fokka að fara í sófana í síman Nei Og þú veist ef að hans Hvað gerir í sófan? Ég bara leggst og Hvað horfður á lofti? Þú veist ef að hann segir 5 mínútur þá er það ekki 5 mínútur Steindi, þú vallar yfir þetta 4-2 og King of Ógeð Þetta getur við seasonal kepp Nei, takk Það er ragalegt Alls ekki, þú vallar Förum aldrei í þess að keppnatu Halldór Tómasson hér strax eftir auðlýsingar Þetta er topp tónlistarstöðin FM Hárið það eru Keiluhöllin og Túborg Léttul sem færi ykkur FM 95 blöð hér á FM 957 talandi Keiluhöllina þá minnum við á að það er Manchester United, Manchester City úrslitaleikurinn í byggarnum á morgun og það er að gera að taka hann niður í Keiluhöll Ertu vongóður? Nei, ég get ekki sagt það en við missum ekki vonuna en við erum komið með rándýran gestinga í stúdíu þar hún Halla Tómasdóttir forseta frambjóðandi, verður velkomin Takk og gaman að fá þig Þú ert svo glöð eitthvað þú kemur með svona bara sólskinn Já, það er bara, kemur góð stemning í stúdíu og ég fíla það Já. og fyrsta spurning er alltaf, hvernig ertu? Strákar, Já ég hef aldrei verið betri Það er rosalega lína sko. Það er góð lína Rosalega lína Já. En þú ert líka sko, getur þú útskipt fyrir fólki sem er kannski að hlusta og eftir 25 ár allar að vera run for president hvernig ferðu þú því að rjúka svona upp í öllum polls sem þú er búin að gera, hvað ertu búin að gera rétt hvað ertu að gera? Sko ég get komið með ykkur skemmtileg svör en sko ég ætla að koma með væmisvar og svo skulum við bara sleppa væmnin eftir það en hérna ég held að það sé ekkert annað svar en að vera einlæglega maður sjálfurs en það skín bara ekki gegn fyrir maður fær tækifæri til að vera það á sem flestum skjám og í sem flestum fjölmiðlum en ég held að þetta sé bara það er eina svarið sem ég hef Það er gott svar Það er bara mjög Líklega gott bara rétt svar En hvað erum við að tala um? Þú fór úr 5% og ert hvað, næst líklaust í dag?
Já, allavega í öðru sæti í einni könnun í gær og svona, já allavega. Þetta er kannski heimskuleg spurning, en maður að fylgjast vel með könnunum þegar maður í svona frambúði Maður á fullt í fangi með bara ákveði hvaða föt maður ætlar að fara næst Þannig að ég ekki að ná að fylgjast mikið með því og ég ákvað bara bæði síðast og núna kannanir get ekki ráðið för Það verður að vera eitthvað sko innra með þér sem þú brennur fyrir sem að keyrir þig áfram og að þú ætlar að fara að lesa í kannanir og þá erst að fara að láta einhverjar ytri aðstæður stjórna þínu innra ástandi og þú hefur bara þerst á öllum þínum innri kröftum að halda þannig að ég er ekkert að velta mig mikið upp úr því Það er ekki líka kannanir, ég meina ég hefur ekki hringt í mig sko það er ekki einhvern sem fengið símtal bara herru, hvernig ætlar að kjósa Þetta heyrum við Ég set spurningar ekki á það Ég gerir það líka og ég hef reynsluna til að gera það þegar ég var með 18% í skoðanakönnunum daginn fyrir kjördag síðast og fekk 28% upp á kossunum þannig að ég er með reynsluna til að segja kannanir segja allavega ekki allt Nei, þannig að þú var 10% inni Eigum við ekki bara að trúa því það gefur mér bjartsýni og von Herðu, þú átt svo ógeðslega skemmtilega feril og þú ert alltaf í ykkur rosalega bralli hvað getur þú sagt okkur bara í Östutu hvað hefur þið verið að gera? Þú veist, þú ert mikið, byrði í New York eða ekki? Ég hef búin að vera með tvöfaldar búsetu í raunin á milli Íslands og New York frá því ég tóku alþjóðlegu starfi fyrir 6 árum síðan og síðustu 6 ár hef ég verið bara í stuttumáli að reyna að breyta heiminum en í raunin er það mín lífssaga einhvern veginn hef frá því ég var 7 ára stelpa og uppliði kvennaverkfallið þegar konur sögðust hafa ákveðið að fara í frí og að því að þær vildu sína samfélaginu að það skipti máli að ég held að alla götur síðan ég var 7 ára gömul hafi mig langað til þess að hafa einhver áhrif búin að prófa alls konar að taka þátt í að byggja upp háskóla búa til nýtt fjármálafyrirtæki halda þjóðfundi, fara tvisvar í forsetaframboð og reka B-team sem eru svona alþjóðlega leiðtogar sem hafa gert frábæra hluti í heiminum en langar til að gera heimina betri stað Sko, þú ert með mannirnir fram að sem að segir huge fan ef hann hittir Gus Hansen sem er pókerspilari Þú ert að hanga Elon Musk og einhverju liði, Elton John og eitthvað Þetta er sem að lesa það Ég er nú búin að fara á tónleika með Elton John en við erum nú engi persónulegi vinnir og ég hef svona sitt hvað alveg út á Elon Musk að setja mér finnst hann búið til full toxískan kultúr á Twitter að minnstakosti eða sem heitir X núna og ég hitti nýlega forstjóran Linda Jaccarino sem að rekur X fyrir hann og rætti það við hana hún var með svona hálsmenn það sem stóð free speech demantslagað hálsinn og ég rætti við hana hvað þýðir það vegna þess að ég hef alveg áhyggjur af því að við tjáum okkur stundum á samfélagsmiðlum og í samfélaginu þannig að það meiðir og mér finnst kannski Elon ekki hafa verið bestur í því en ég vinn með mörgum forstjórum stórfyrirtækja og líka fyrrverandi þjóðarleiðtogum og mannréttindafrömmuðum og öðru fólki sem að lætur til sín taka og langar til að gera heiminn betri og ég brenn ekki nógu mikið fyrir það sjálf til þess að ég trúi því að fái ég tækifæri til að verða forseti þá geti Ísland jafnvel haft enn meiri áhrif í heiminum en við höfum þegar gert Hver er frægastur í símaskarniðinu? Margir Reyn Wilson kannski Við erum góði vinnir Erum við að ringi hann og spíkar En viti að hann er sko Bahi trúar og þá má hann ekki ræða stjórnmál Ég alveg spurði hann daginn hvort ég mætti með spjall í hann er mikill stuðningsmaður minn og heldur að ég verði besti forseti sem Ísland getur fengið og vill helst að ég verði forsetin sinn sagðan mér En hann er mjög merkilegu maður því að hann nýtir sitt plattform og sinn húmor og sína personu til að reyna að hafa jákvæð áhrif og eitt skemmtilegasta verkefni sem að ég tók aðeins þátt í með honum var að hann ákvaða að vera með ís til sölu á Union Square í september síðastliðnum og notaði allar bragðtegundunar sem að verða ekki lengur til ef við tökum ekki á loftslagsmálum og umhverfismálum þannig að hann kendi fólki svolítið af hverju þetta skiptir máli því að þú ert að fara að missa uppáhalds ístegunduna þína þannig að hann er bara svo gaman að vinna með manni sem hugsa svona út fyrir kassan og hann er verið að koma svolítið til Íslands hann er góðu vinnur Óla Starra og elskar Ísland og hefur mikla trú á okkur Office í gær fyrir ykkur sem er ekki að tengja það þá var þetta hvað heitir hann oftur í Office? Dwight í Office uppáhaldsatriði þegar hann finnur cannabis í bílastæðinu munið ekki eftir því atriði og fyrir rannsóka geggjað atriði en þannig að þú veist þannig að í rauninni bara og þetta fólk allt sem þú ert að vinna með það bara hefur samband og bara hvernig virkar svona þú veist hvernig fær maður svona starf með því held ég að vera einlægur aftur með því að taka þátt í samtali kannski allan heim ýmislegt sem að má betur fara þar hitti ég fyrst Mary Robinson sem er fyrrverandi forseti Írlands
og kynnist henni þannig eftir hún, mér er alltaf gaman að segja þess að sögu, Mary Robinson segir að hún hefði líklega ekki gefið kost á sér sem forseti Írlands árið 1990 ef að hún hefði ekki hort til þess að Vigdís gaf kost á sér sem forseti á Íslandi árið 1980 og vann. Þannig að sjáðu hvernig við getum stundum breytt heiminum bara með því að gera flotta hluti hér á Íslandi. Og hún er svona, sem dæmi þá myndi ég segja að sko ég hitti hana, ég hitti Paul Polman sem var þá forstjóri Unilever sem er eitt svona stærsta neytendavöru fyrirtæki líka í þessu samtali sem átti sér staðaldið í kjölfar efnahagshrunsins og ég ætla nú ekkert að vera of hefi með ykkur hérna á skemmtilegum eftirmiddegi á föstudegi en það er fólk sem er að vinna í fyrirtækjum sem telur að fyrirtæki geti haft jákvæð áhrif og eigi kannski að reyna að hugsa áhrif sín á samfélag og umhverfi og axla meiri ábyrgð heldur en kannski gert hefur verið á þeim vettvangi ekki bara hluthafa við erum svolítið að hafna þessari gömlu kenningu Milton Friedmans að eini tilgangur fyrirtækja sé að hagnast fyrir hluthafa og viljum meina að tilgangur fyrirtækja sé að leita lausnum við ýmsum áskorunum samfélagsins og láta gott að sér leiða og gera þannig ekki bara gagn en auðvitað skilaru hagnaði ef þú leysir vandamál líka. Við vorum að ræða talandi hluthafa, við vorum að ræða mætti forseti Íslands eiga hlutabrif? Það er bara mjög góð spurning, ég hef ekki kynnt mér það, ég er allavega ekki virkur þáttakandi á hlutabréfamarkaði, ég er alltaf að reyna að breyta heiminum og maður er ekkert með alltaf mikla peninga til að vera á hlutabréfamarkaði þegar maður er alltaf að reyna að breyta heiminum. Við erum svolítið þar sko á hlutabréfamarkaði eða ekki með peninga til að vera á hlutabréfamarkaði. Bæði Við Steindi komum inn fyrir 2 árum og það talaði um þetta sé 2 verstu ár í sögu hlutabréfa. Steindi gætur kannski farið á markanum svona allra hinna vegna. Já, það er bara, en sko, mér langar nefnilega rétt að heyri með það, því að sko, ég heyrði að þú þekkir og hefur unni með honum Richard Branson. Það er rétt, hann er annars stofnenda BT. Strákar, slakið þeirra. Nú er ég að halla að fara að tala þess Á ég ringi Richard núna. Já, sko, við skulum bara láta ykkur í friði núna. Þú gæti þetta að heyra einhverjum gamebrifum sem bara taka málið er að ég hef mikla trú á gameunum sko. Sónu minn gerir það líka. Það er hleið að mig sko en ég sko hef trú á hann í alvörunni sko og ég keypti, ég veit ekki hvort ég trú á þessum brefum en ég keypti fyrirtæki sem heitir Virgin Galactic sem vinur þinn á og margir og einhverjir með honum og tölurnar er ekki góðar. Nei, það eru skelfilegar þetta er alveg það versta sem þú gast þetta er nánast eins og það sem Stefán Einar spurði mig sko hvort að ég bæri ábyrgð á skattagreiðslum Richards eða skorti á þeim sko ég ætla bara að segja við þið Steindi ég hef líka trú á geimnum en ég ber ekki ábyrgð á þessu fyrirtæki og ætla ekki að axla neina ábyrgð fyrir því ég meiris að get sagt þér að þetta truflar mig svolítið í mínu störfum að hann skulle vera í þessu game-brasið því að flestir vegna þess að þetta er þetta er umdeilt en ég er samt sko Richard hugsa svo langt fram í tíman og ég ætla að segja hvað hann sagði mér einu sinni þegar ég spurði hann út í þetta ég þarf stundum að taka aðeins í raskatið á honum fyrirgefið sagði ég þetta getur maður farið í forsetaframboð eftir að maður segir raskat sko ef þið langar að segja miklu verið hluti þá þarf ég verið á bylgjum það lið er grjótart það er grjótart hann sagði við mig eitthvað tíðan þegar ég sagði af hverju ertu þessu þetta er bara vesen við erum að reyna að tala loftslagsmálin og umhverfismálin þetta er bara vesen fyrir mig af hverju ertu þessu og þá sagði hann við mig að í fyrsta skipti sem að hann hefði farið út í game, rétt yfir það sem við köllum að hérna eru mörkin að þá hefði hann hort á þess að jörð okkar og sagt hann hefði aldrei séð neitt fallegra og í rauninni þurftu allir að fara út í game til að átta sig á því hvað okkur á að þykja vænt þessa jörð þannig að þetta gæti hjálpað ég get ekki ráðlagt í þarna Steindi mér finnst bara að hafa valið mjög illa og næst áður þú fjárfestir þá bara ringir í mig en hvað er svona rocketlepp Já, ég myndi að hann er ekki eini ríki maðurinn sem er í þessu ég ætla ekki að segja eitthvað hvað ég hugsa stundum þessa kalla sem er í þessu sko mér finnst þetta nú vera svona the great big, þið vitið, competition En alltaf, investing tips, hvað eiga menn að betta á næstu 15 árin? Lausnir í loftslagsmálum, engin og svona umhverfismálum það er engin spurning í mínum huga allur heimurinn er að reyna að leysa það og ef þið finnið ykkur tækifæri í þarabyltingunni því að við erum að fara að leysa stóran hluta svona vandamálum heimsins með þara Íslensk fyrirtæki í þarabyltingunni? Já, það er til dæmis Running Tide sem er að rækta þara upp á Skaga en ég veit svo sem ekki hvort fyrirtæki eru komin hérna á marka því ég fylgist ekki það vel með en ég veit bara að Ísland er fjársjóður
að lausnum í svona náttúrulegum lausnum við umhverfisvandanum og ég trúi á þau tækifæri sem að vera til þar. Við erum að betta á þaran. Þarabyltingin, taka þátt í henni. Þarabyltingin. Ég tek þaran frekar færa okkur úr geimnum yfir í þaran. Þarna erum við jartengt, strákar, því að þarna jartengjum við okkur. En ég ætla að taka fram að þetta er náttúrulega langtíma fjárfesting. Og þar erum við sammála, Steindi, því að ég tala fyrir langtíma fjárfestingum og ég vissum að sonur minn sem hefur jafn mikið áhuga á þessu og þú og hann er alveg sammálaður að þarna ert að hugsa til langs tíma. Já, við þurfum að hittast í og svona. Við þurfum að fara eins við bréfin. Hann væri til í það. Fundur með Richard, ég væri til í það. Ef þú nærð og verður forseti, þá væri ég til í að fá boð og Richard og bara aðeins að fara yfir þessi geimbréf. Hann er líka í hraðlestum, sko. Ég hugsa að ég hefði nú frekar valið það heldur en geimbréfin. En talandum að hitta ekkert á Bessastöðum, við spyrjum alla forsetaframbjóðendur, þú mætti velja hvaða 3 gestir sem í heiminum til þess að koma í fyrsta matabúð á Bessastöðum. Ef þú yrðir kjörin forseti, hvaða 3 yrðu fyrir valinu hjá þér? Ég held bara að það yrðu þið 3 strákar. Þetta er lygi. Þetta er besta svarið. Sko ég gæti alveg þulið upp einhverja skemmtilegt fólk, svona alþjóðlega leiðtóga og hvern forseta og aðra sem að ég bara suma sem ég hef hitt og suma sem ég langar að hitta. En það verður að vera gaman og ég er svona ekkert alveg að grínast. Þið eru kannski aðeins of gamlir til að falla inn í skilgreininguna sem ég hef gefið út fyrir gefið. Nú fór ég alveg með, ég fekk prik og svo misti ég þau. En ég hef sagt að fyrsta verkmynd á Bessastöðum verði að fá næstu kynslóð að borðinu til að ræða svolítið hvernig við ætlum að móta þetta samfélag og sækja fram og verða sterkt samfélag fyrir næstu kynslóðir og þið eru allavega næsta kynslóð við mig. Þannig að þið fallið held ég alveg undir þetta að geta, já, þetta gæti sloppið til. Og svo eru þið skemmtilegir og það verður að vera gaman. Já, þú veist bara að fara á kostum með það. Hvort myndur frekar eru svo síðustu 3 spurningarnar? Áður að við sleppum þér í... Nú ertu komin í vesinu. Nú er ég í vesinu. Hvað er bjórinn minn? Tvöfaldur gin og tónik, takk. Þetta er bjór. Sko, fyrsta spurning. Hvort myndur þið, nú er vika í kostningar, eða 8 dagar. Hvort myndur þið frekar snóða þig í dag, svona fyrir þessar síðustu 8 daga, og þá erum við að tala þú ert að taka blöð, þú ert að vera með í hliðunum og ekkert ofan á, eða fara á alla viðburði í sundból og í sandölum? Já. Þetta eru afarkostir, strákar. Þetta er þessi 2 kostir í stóri. Veistu það, ég ætla að snóða mig og taka auðvitað á þetta vegna þess að ég hef farið mjög langt í það, ég hef snóðað hliðarnar og svona litað á mér hárið uppi, tekið svona pink hárgreiðsluna á þetta og bara rokkaði því alveg, þannig að ég bara myndi ganga og Sinead O'Connor var í miklu uppáhaldi hjá mér, en ég ætla bara að taka snóða. Þá er næsta, hvort myndir þið frekar fá þið drekatattú yfir allt bakið á þér eða 2 tár svona fyrir neðan augað eins og í fangelsinu? Ég er svo glöð, hvernig get ég fengið mér tár? Þannig að það hittur bara að vera drekatattú yfir allt bakið. Já, ég held að hitta það út í fangelsi, er þetta ekki hvað út með mörg kills? Já, sko, það hefur verið sagt, sko, en ég... Það er ekkert staðfest. Það er ekki alveg staðfest, sko. En drekja á bakið var rosa. Já. Girl with a dragon tattoo. Mér langar alltaf, þetta er á bucketlista, lappin á tattstofu og taka 1 úr möppunni, sko. Já, þú ert búin að segja þetta og svo gerir þetta aldrei. Nei. En ég gerir þetta einn. Lappa bara inn, hver er mappan, 1. Svo er það síðasta spurningin áður við sleppið þér. Og talandi þess að síðustu 8 dagar fyrir kosningar, hvort myndur þú skríða allt sem þú ert að fara labbandi, þannig eins og núna, þú hefur ert að skríða þetta inn í stúdíó til okkar, eða hrækja á 10 mínútna fresti, sama hvað þú er. Skelfilegi valkostir. Þannig að segja til dæmis það er beit bara á RÚV eða Stöð 2 og eftir 10 mínútur þá er þetta að hrækja bara. Ég verði fengið spurningar og öðrum svona í svo öðrum viðtöðum. Nei, en ég hitt eiginkonu þína nýlega hérna Gils, þannig að ég held að sko, ég fekk alveg skrýtnar spurningar þar, en þetta toppar það, sko, ég held ég að þurft að labba aftur og bak þar til dæmis. Ég held að ég verði bara að rækja því ég get ekki að hugsa mér að fara skrýtandum allt. Þá ertu svolítið búin að játa þig sigur. Já, og ég er sko gamall framkvæmdastjóri fótboltaliðs og kallinn eiginmaðurinn á það alveg til að rækja stundum og ég skamma hann alltaf, þannig að honum þætti þetta örugglega mjög gaman ef ég byrja alltaf að rækja út allt eins og göttustrákur. Dóttir mín segir þetta líka, pappi, ertu að tuffa? Varstu að tuffa, pappi? En það er best að setja svona milli framtanna. Svona
Nú er 8 dagar í Game Day. Já. Hvernig verður endaspetturinn í þessu? Hann verður bara rosalegur eins og 2016 Alveg kolvitlaus og bara út allt eða hvernig Já, það? bara fullt af fundum og fullt af fjölmjölum og kappræðum og ég veit reyndar ekki það samtölum í fjölmjölum, ég veit ekki hvort við þurfum að kalla það kappræður og það verður bara að tekið gleðin og jákvæðin og hugrekkið alla leið Hvað er það að vera? Á kjördag Já. í grósku af því að við byrjuðum í grósku og ég er Já. talsmanneskja grósku og þar að byltingarinnar og nýsköpunarinnar og við ætlum að enda þar og Það er að betta á það hana Ég ætla að vona að þið komið Þið eru allavega hjartanlega velkomnir og hérna, ég veit að sonu minn er þið sko ótrúlega ánægður að hitta ykkur því að ég er búin að hlusta ótrúlega ofta á ykkur þökk sé sinni minnum því að þið eru vinsalasta teipið í bílnum ef maður má kalla það Við hefum alveg komið, fyrst öðun eru við ekki í Vestmannum Jú, við erum í Fastir í Sjómannadagur Ég hef stundum sagt að eini gallin við eiginmanni minn er að hann er ekki úr Vestmannaeyjum þannig að ég treysti því að ég fá að koma með ykkur á þjóðhátíð ef að þið fáið að vera fyrstir í matabóði hjá mér á Bessastöðum Það er bara góð dýr Erum við ekki bara með dýr? 100% Með þessum orðum kveðjum við Höllu Halla Sannur heiður að fá þig Ríkalega skemmtilegt að fá þig í heimsókn og bara gangið vel Takk fyrir Takk fyrir okkur Þetta er FM. Það er rétt fyrir að hlusta FM 95 blöð hér á FM 957 í boði Dine Out og Body Fuel. Drengir, er ekki gýr í mönnum hérna? Jú, það er bara sko, það er alltaf sjóða upp úr Já, fljótt að líða klukkan að vera 5:30. Já, það er alltaf fórsættuframbjöður eru hérna sko, það er önnur Halla leiðinni Já, hún er hér rétt og komin, það er Halla Hrund. Það er nöfnurnar mættu í dag og já, þetta er náttúrulega bara síðast, nei, næsti föstudagur er síðasti föstudagur fyrir kosningar. En ég, sko, við erum loksins að gera smá gagnendringir, við erum að kynna líka bara frambjöðundu fyrir hlustundum, þú veist, það er svona, mér finnst eins og þessi svo margir sem eru ennþá, hérna, eiga eftir að ákveða sig, þannig að það er svolítið gaman að Bara fá hana beint inn eða? Já, og sko, hún er mætt, ég ætlaði að fara hendi í Ég meina Já, veitu, 5 minn, já, það Kaffi og kaffibolli sko, Ég er ánað með Hallarhöndina, hún bara óð inn í stúdíu og það bara er ekki spjall Þannig að þetta er svona þessi ákveðni sem ég vil sjá í mínu fórsætt þetta eru stemningskonur. Sko, ég ætla að taka nefnilega styrlaða staðrendir Ég er búin að reyna að koma þeim að og ég veit Nú eru Tommy ánaður Já, loksins fær Tommy sínar styrlaðar Þú starf að hellu núna í rótripi og í keppni. Já, ofurölvi Já, nú fær, næ, ofurölu þeir eru Já, reyndar Ég glóð bara að heldur hans að keyra Nei, það er reyndar ólíklegt Hann keyrir ekkert í svona leik. Nei, eru þið tilbúinir? Aldrei keyrt á ævi sinni. Ég held að þetta hefði komið inn bara fyrir Ég setti þetta á blað fyrir svona 5 vikum Þannig að ég ætla að koma þess að styrlaða staðrendir fyrsta Gráhár og skalli koma mikið fyrir hjá fólki sem er undir miklu stressi eða og það getur bæði komið tilbaka Það segir sér sjálft asshole sko Ég ætla ekki að vera það sko En það er einn hrossarskítur hérna sko En byrju, þá er þú verið bara á nálum Þetta sagði ég þetta væri Ég held að þetta geti mögulega verið hrossarskítur sko Er þetta mið? Með gráa hárun og stress Nei, en það var samt sko það var einhver sem sagði mér að hérna, þegar ég mist árið ég mætti alls ekki bara pæla mikið í því þá færið það hraðar hvað heldur þú getið sagt það við 21 árs gamlan Já, menn og hver sagði það við þig? Bara einhver gæjar og barnum Já, jó, áspjörs Skalli erfist í móðurætt og það er nú svolítið rannsakað Ég held að þetta hef ekki bara verið eitthvað stress í gangi sko En ég meina Ég hef ekki séð mammas blöðun og bara með þykkt Nei, þetta er pappi hennar var pottið skottur Það var ekki skottur Já, hann vantaði annars hárin Herru, næsta árið 1990 átti þriðja hvert heimili í Bandaríkjunum Nintendo og sem þýðir 110 miljón heimili Skil það vel Það var ánum PS5 datinn sko Það var einn besta tölva sem gerði verið Haldið þetta sé, ég ætlaði með að spyrja því Haldið þetta sé eins í dag með PS að sé með PlayStation? Já, sko, ef þú tekir PlayStation og kannski Xbox held ég, þá öruglega Þetta er besta jólagjöf sem ég fengi Áttu þið byssuna og skjóta endurnar og það Það var 100 hlæjandi Já, það var entertainment maður Og hérna Mike Tyson's Punch-Out og finna töfraflutunar í Mario 3 og Zelda náttúrulega eitt besti leikur sem gerur verið Zelda og rosalega Zelda í nes Zelda, hvað gerði maður til honum? Gullitaði leikurinn Já Og hérna, hvað gerði maður í honum? Ég ætla ekki, nú ertu að vera flashback hérna, þetta er rosalega Ég átti komandi 64 sko Tapsarblöð var ekki að fíla hundin hlæjandi í dökkan fyrir með byssuna. Herðu, næsta Cillian Murphy reykti yfir 3000 gerfisígarettur við tökur á Peaky Blinders. En er það hættulegt eða? Ég held að sé verra og bélsi skára fyrir hann bara að byrja að reykja og hætta að reykja. Heldur það? En ég átta því að það er mjög sexy að reykja. Veistu, kostur við reykingar er hvað er sexy. Einu kosturinn. Þannig að ef þú ert með gerfisígarettu og það er bara ekki hættulegt
Og bara með sexy Finnst þér factor mjög sexy að reykja? Já, þetta grínast Þú veist sé sexy gæja eða sexy gellu með síkó Og bæði Er það samt ennþá í Og dag? þetta skadlaust Já, en Það er $1 billion idea Þetta er smá rétt hjá honum, en máli er að Er ekki búin að gefa þetta Steindi, setjum þetta á sturlaðar viðskiptahugmyndir sko. Já, á 2024 finnst ykkur sexy að segja okkur reykja? Hefur þið séð gæja í þröngum gallabuxum og hann á hest með síkó Já, sem var töff árið 1960 Það Það var auðvitað Marlboro er ennþá helviti sexy sko. En máli er það, þessar gerfisígarettur Það eru til hérna líka og notaðir í kvikmyndagerð Þetta er eitthvað svona epla eða ávaxta tóbak eða eitthvað Og það er svo vond lykt af þessu að ef þetta er reykt inn í einhverju íbúð í einhverju senu eitthvað svona, það er bara loft Já, út í 2 vikur. en er þetta óholt? Nei, Þá bara, við erum að gefa þetta út í kvelli Hlýtur að vera, inn í endi er þetta brendu pappír sem þú ert að anda þér, það hlýtur að vera óholt, eitt og sér sko. Ég held að Cillian Murphy sé upp á leikar minni bara í heiminum í dag Hvað með Nicolas Cage? Skrítið að horfa fram með Cage Hvað með Steven Seagal? Peaky Blinders maður, erst að grínast Kólrófóbía, ég held ég sé að segja þetta rétt Það er ofsarhæsla við trúða Það er ekki gott Það er alveg margir með það Steinþór Jón Allir hættu við Jón Nei, ég er að segja að það er samt sko þetta er samt þannig, minna, ef börn sjá trúð ég myndi segja 50-50 gaman á honum eða hættu hann Nei, þetta er í öllum barnaðamölum Búið trúðar, ekki í Íslandi Nei, sko. Bandaríkjunum. Ef dóttir mín myndi sjá trúð 4 ára út á götu og verið eitthvað svona, hún er skítrætt sko, ég lofa því Hvað ætli fóbía þín heiti sem er svona að vera á móti töframönnum? Ég er ekki ekki mótið fóbía. Ég er gaman að þeim Mér finnst vanta eitt Elskar svona góða í Íslandi Mér finnst vanta á Íslandi eitt svona signature truth Þess að við erum með geggja töframenn Einar Mikael, við erum með Daniel Við erum með svona góða Einar Einstaki Bjarni Einstaki En hvar eru trúðarnir sem bara, hver er besti trúðu landsins? Það er þessi, Remington Tremendsen Skilur hvað við? Þið veit að þið getið farið út og lært trúðin Ég þekki menn sem hafa gert það sko. Það ferðu og fyrir trúðaskóla Ef þú þekki menn sem hafa gert það Okkur þekki þá ekki eitthvað trúð á Íslandi Af því að það er bara neitt svona bara að kjafta þess Nei, ég Þetta þekki ímynda hvað sem trúðu getur rakað inn Hvað er með batnaðum alveg hverju ári? Af því að sko Og það er engin trúður Nei, þú læri trúðin Þetta er bara $1 hreyfingar. billion idea Já, þetta er samt ekki að verður bara trúður Bara finnst ykkur hressagæja Nefið á hann, hárkollan Stóru skótnir Herru drengir, það er fórseta Vatnsblómið. frambjóðandi að bíða Já, hérna já. Ísland er í 3. sæti í heiminum þegar kemur að bólfjölugum á haus yfir ævina 13 á hverja mannesku Bara Tyrkland og Ástralía eru yfir Það okkur er eitt grann landsögunar sko Já. Líka er ekkert að gera þetta Ástralía og Tyrkland. Það er ógeðt land, hvað er að gera þetta? En það er mjög gott viður í Ástralíu Fólk er bara bakið, skilur. Akkur þau frá Já, okkur það er pöttur sem geta drepið það sko Já, fólk er ekki að sofa á pöttum Já, þú veist það er 8 af 10 hætlustu dýrum í heimur í Ástralíu Já. Það er fólk er bara bakið, skilur Já, ok, þú eru ekki Herru, 2024 er að vera hálnað Það er sturlu staðurinn Já, það er að þetta inn 70 mánuður hérna Það er lífið þetta hratt Já, Salma Hayek hefur safnað nöglum sínum og er með alla neglu sem hún hefur klippt af puttum og tám sín hún var 15 ára Það er ógislegt Mér finnst það hálf viðbjöðslegt eins og ég er nú- Hálf, það er bara Já, viðbjöðslegt ég er með okkar æla Salma Hayek Já, ég er bara Ég var, þú veist, myndur þú vilja eiga neglundur hennar? Nei Það voru nokkur í Mosó sem Alls sældi ekki, sko. Trumpi í dollu Já, Sveppi safnaði hlandi og naflakuski heilingi Akkur safnaði því Það er góð spurning Svo er það síðasta, þotur, þetta fannst mér rosalegt Þotur fara með 16.000 lítra af bensinni bara í take-offi 16.000 lítra Já, bara í take-off Já, sko. það er helviti hart nú spyrir drengir áður við fáum Höllu Hrund hér í stúdíu hvað er þessi kjafta? Salma Hayek að Já, safna það- nöglum Já, ég samti þetta á síðustu Það er stundum bara meikar ekkert sens. Ég Mér sé finnst það frá gott. Dusk Till Dawn Já. Sé það myndið Hún er ekki Já, að safna ég- Það er nöglum. svona mynda sem að hérna blöð og söðokrök lokaði hurðinni og læsti og var einn í herbyggi sko og þannig mynd sko Jæja, herðu ekki hérna tilkynna drengir það er bara stór tilkynning hjá F95 Blöð Við vorum ekki að þetta fyrra Nei. en það er orðið staðfest að F95 Blöð verður á kótilettunni The Carlet Selfossi Já, ætlum að kíkja kótilettir í ár 13. laugardagunum 13. júli Nú ætlum við að virka selfisingin og í rauninni bara fólk í bænum Já, Gera eitthvað klár Já, þú erum ekki lengi að keira á Selfoss 32 myndur Við ætlum Þannig að- basically að mæta þarna alveg gjössanlega all-in og Já. gefa fólkinu alvöru Og sjó sögðu á við King kótilettir EB og það sem við lendi hann undanfæran ári er það bara ómikil geðvikið þegar við erum á sviðinu Það er að stækka sviði, geta það stægilega þannig að ég træðist engin undir og þannig að fólk á Selfossi má bara byrja andlan undirbúning núna það er ekki ólíklegt að þetta lag verið tekið þar Topp
tónlistarstöðin FM 957. Það held ég þér að hlusta hér á FM 95 Blö á FM 957 og menningaþátturinn FM 95 Blö hefur verið að fá forsetaframbjóðendur hér síðustu vikur. Menningaþáttur, ég hef alltaf sagt það. 8 dagar í kosningar og hún er komin til okkar hér, hún Hallar Hund, vertu velkomin. Takk fyrir. Gekkið að fá þig. Já, heiður að fá þig. Fyrsta spurning er alltaf bara, hvernig ertu? Ég er bara góð. Þráttur í veðrið. Já, þetta er nú ekki besta veðrið. Þetta er ógæslegt. Er gaman að standa í þessu, að vera, að bjóða sig fram til forseta? Já, veistu það, þetta er bara skemmtilega sem ég gert og maður bara ferðast mjög hratt yfir landið. Það var bara í gær, var það Dalvík, Akureyri, Selfoss, svo er það Reykjanesið og svo var það Akranes. En hvernig þeir eru að fara svona út á land? Ertu með stóra bara fundi á einhverju torgi eða ertu inn í húsi eða hvernig er stemmingin á þessu? Ég er nú bara búin að halda einn útifund en það er enda búið að vera gott viður alls þar en annars er þetta bara fundir sem að sjálfboðalegar er að skipuleggja. Það er kannski líka það sem að maður fær mann til að vera glaðan er bara fólk vill taka þátt og bara hópar sem er að skipuleggja alls konar dagskrá. Bara, en að maður bara mætir. Mér ákveði svo að spyrja því að ég horfði þáttinn vikuna þegar Jón var nýbúin að tilkynna og þú varst með honum í þætti og þá var eitthvað svona, hvað ætla þú ekki bara líka eða varstu búin að ákveða að bjóða það fram eða var það bara það einhver kveikja eða? Ég fekk þessa áskorun frá gágnamönnum í útvarpinu sama dag. Ég fer að smala alltaf á hestum og hópurinn sem er með þar þetta er svona, við förum saman á hestum í nokkra daga það skora á mig og þess vegna kemur þetta upp í þættinu og þetta var þáttur sem að átti að fjalla orku öryggi landsmanna, því ég er auðvitað búin að vera í orkumálunum og svo fór þetta bara í allar áttir og svo endaði þetta á að vera himmi þarna sem var með mér á trúðanámskeið hann er eitt fjölbreyttasti þáttur sem ég farið í. Við vorum að tala um að fólk er að læra trúðin. Mjög góð grunnur. Ég bara er Þetta menntaða trúð. Þessum maður er að halda í gleðanast okkar. Það er leikilmál. Við vorum að ræða þetta í stjórnum. Ertu lærður trúður? Herðu, ég lærður trúður. Það er ekki alveg að koma svo langt. Það er rosalega. Þeir trúður ekki. Ég var að segja fullt að fólki að læra þetta. En fórstu erlendis að læra? Alveg bara allir leið til Grænlands. Já. En þetta var svona vestnorræn samvinna og þetta var leið til að binda fólk saman og gerði það heldur betur. Þannig að það er ekkert verið að kenna að setja rautt nef og hárkoll og svona. Jú. Þetta er 20 og hvað ár síðan. Það er rosalega. Ertu með eitthvað svona þinn trúð? Ég er með innri. Hvernig heldur maður að fara í gegnum þessa baráttu? Þú veist, þú ert ekki með eitthvað svona ég er snúlla, eða þú veist, þú ert ekki alveg trúðan. Ég á trúðanafn. Hvað er trúðanafn? Það er Díti. Díti? Já. Þetta er þetta ráðið í bara í ammælisveislur og þú veist ekki Ég er náttúrulega að reyna að fjármagna þessa kostningapartu eftir að verður president og það var alltaf vesen en svona þá legg ég nefið á hilluna Þetta er það óvæntast eftir hvað er þetta 13 ári í FN 95 Blöð að við vorum að ræða trúða í stjórnum staðrendur rétt ára komst inn. Já, það gekk Díti maður. Ég minna þú veist ef þú yrðir forseti sem er nú bara ekkit óleiklegt, þetta er mjög hörð barata, það getur eiginlega finnst mér svona nokkurn veginn komandi inn að það, sorry Steindi. Hver sem er orðið forseti núna? Þú ert búin að vera með efstu bara í öllum síðustu könnunum. Kom það þér óvart að þú væri svona ofalega frá ég auðvitað kem kannski úr annari átt inn í þessa kostningabartu. Ég kem ekki pólitík og ég er ekki atvinnu skemmtikraftur og ég sé nú með trúðinn þarna. Þú ert með trúðaréttindin sko. Já. En svo bara finnum maður sterkan samhljóm. Ég er að tala mikið fyrir almannahagsmunum sem hefur verið líka sem ég tala um í orkumálunum, auðlindunum okkar, sókn í nýsköpun og tækni og ungu fólki samvinnu og ég finn bara að það er hljómgrunnur fyrir þessum gildum og það er auðvitað bara gaman að sjá hvernig þjóðin tekur því. En það svarar ekki spurningun ekki þegar ég sé eitthvað að setja átti ég vona á þessu. Maður fyrir alltaf dálítið blind. Þetta eru auðvitað kosningar sem maður er að bjóða sjálfan sig, gildin sín og sín fram. Maður veit aldrei nákvæmlega. Þetta er ekki stjórnmálaflokkur með 20 málefni. Þetta er bara þú sem manneskja. Og þannig að það er kannski það sem er öðruvísi við þessar kosningar að fólk er að meta þig og máta sig við hvernig kann ég við þessa mannesku, er ég sammála þér eða finnst mér þú verið einhver sem að ég vil að
að tali mínu máli innanlands og erlendis, þannig að þetta eru svona öðruvísi kosningar. Þannig ég er bara þakklátt. Mér finnst þetta rosalegt að setja lærið trúður, ég er dyrkað sko. Og líka maðurinn er professional gamer eða ekki? Yes, þessuna skemmt ég fyrir honum. Ég tengi eins og sé að reyna að selja þér atkvæði. Ég tengi mikið við manniðin sko. Ég er gamer sko. Þú veist, ok, það má alveg sko, þegið því sko. Málið er að það er málið deilum hversu góður ég er. En ég hef gaman að leiknum og þótt ég sé aðalega að fela mig í einhverjum runnum og fela, ég er svona að reyna En maðurinn þinn, er hann bestur á Íslandi í Counter-Strike? Hann var það 10 ári röð. Í alvöru? Þegar skjálti var þarna í Laugardalshöll, það mættu bara, þú veist, það var bara tróðfull höll, risa ívent. Maðurinn hennar vann mótið. En er hann ennþá að spila? Já, svona á og til, alveg og hann er auðvitað, sko, hefur nýtt þessa þekkingu, hann er núna í hugbúnaðargeiranum og þeir sem að stofnuðu fyrirtæki með honum, að þeir voru allir í þessum tölvuleikja business og í raun og veru er eitt af því sem við ætlum að gera á Bessastöðum er að vera með fyrsta lanið. Er það? Já, það er staðan. Ég mæti þá, ég hlýt að fá bóð. Það er ekki að nóga herbyggjum og getur gott Mörkkrissi. Mörkkrissi. Já. Hvað er geimin allir þess þetta? Mörkkrissi, það er rosalegt. Young Pebble. Young Pebble. Young Pebble. Sko, ok, ég mættur online. Það er einhvern mörkkrissi að skjóta mig eða Young Pebble. Já, svona þú veist, Steindi John, ung stein Þú ætti ekki breyk í það. En sko, ég skil samt mannið eins og vel, því að þú veist, fyrir mér er þetta bara þannig, því að mann er ekkert alltaf eitthvað að fara á pubin eða fara á kaffihús og bara heima og börnin og, nei, ég fara börnin og fjölskyldan og allt þetta. Það er svo gott að geta bara herri hos mín, þú svo bara tekur headset, ert komin með félagana á línuna, eitt rauðinsglas, máli dött. Já, hann er með sko, skrippborðin í þvottahúsi. Það er hans atkvarf. Þannig að það er bara með headphone-in þar og ferskur. Bara hitta vinina, taka leik. Hendi inn að vél í leik. Hendi inn að vél, það er þess vegna sem ég hafði þetta í þvottahúsin. Bara læsa hann þar inn. En á Bessastöðum þarf hann ekki að vera inn í þvottahúsi. Hann er svona 40 herbyggjan. Herru, nú bara veit ég alls ekki. Hann lítur að finna pláss. Þetta er enda góðs, mér langar að tengja þetta eins. Ef þú þið fórseti? Já. Myndu við búa á Bessastöðum eða búa í bænum eða hvað vilji það Vigdís gerir bæði? Já. Og þú veist, þannig að það er enga reglur í þessu þannig? Já. Hvað myndi þið gera? Búa á Bessastöðum. Búa á Bessastöðum. En ég myndi vilja hafa aðsetur á ólíkum stöðum á landinu. Já. En þegar mér finnst það að vera mjög mikilvægt að fórsetin sé ekki bara á höfuðborgarsvæðinu. Geta farið og hitt. Já, það er allt öðruvísi að vera einhvern veginn bara hér eða samtölinn sem maður á þegar maður fer eitthvað annað. Þannig að mér finnst það að vera mikilvægt að hitta fólk og að því að maður er að vinna fyrir alla landsbyggðina og höfuðborgarsvæði. Eina íbúð á Akureyri, það er mjög næst að fara á strikið og í böðin. Ég er meira svona í að styðja við nýsköpun og menningulisti. Herðum, áður við missum þá erum við með spurningar á alla frambjóðandi. Fyrsta er, hverju væru fyrstu 3 gestirnir á Bessastöðum og mætti bjóða hverju sem er í heiminum? Já, það er stórt spurt. Núna, ég segi Barack Obama, Beyoncé og ég held bara Vigdís. Já, er þetta ekki ágættis grúp? Geggjað listi sko. Rosalega listi. Ég var spurning daginn, ég mætti eyða deginu með hvernig sem er. Ég hef valið Obama. Já. En svo er það líka hvort myndur frekar sem er kannski aðeins erfiðara. Fyrsta spurning, nú eru 8 dagar til kosningar. Hvort myndur í kvöld snóða þig alveg fyrir að taka blöð á þetta, vera sköllóttirnu uppi en samt með háriðni hliðunum eða fara í alla viðburði sem eftir er í sundból og í sandölum? Ég tæki snóðu á þetta. Bara ekki spurning. Svo er það næsta, hvort myndur þú fá þér drekatattú yfir allt bakið eða 2 tár fyrir neðan auga? Drekatattú allaleg. Þó að ég sé með trúðin, hann er smá trúðilegt að vera með svona. Þetta lítið í trúðin. Nei, ég er svo mikil Game of Thrones aðtándi. Ég er það að vera með svona dreka á bakinu. Það er frekar gott að það. Þá getur þú falið það. Æ, hann hittir alltaf. Svo er það síðasta. Núna, þetta er ekki for the rest of your life. Þetta er bara þessar síðustu 8 daga fyrir kosningar. Hvort myndur þú skríða allt sem þú ert að labba? Þannig að til dæmis eins og núna, ég sagði það með öllu nöfniðina, þú ert að skríða hérna inn í stúdíóið eða hrækja á 10 mínútna fresti, sama hvað þú ert.
Ég held ég myndi hrækja á tímum. Það var náttúrulega töff í sveitinni Galata að hrækja svona það ekki? Einu af slummu sko. Ég færi lóðbindið það. Þetta líka þegar maður fattar það því að það í framboði. Það eitthvað svo neyðrandi að koma skríðandi bara í kappræður. Það tengist bara framboð ekki neitt. Það bara asnaldi yfir höfuð. Það vera skríðandi út allt sko. Það töff að hrækja. En Halla Hrund, innilega bara þakkir fyrir að koma í þáttinn. Já, takk fyrir það, ég verð að skjóta inn, má það? Við erum með stóra dreifidaginn á morgun. En ég hvet allar til að fara á hallarhund.is. Við erum að dreifa bækling frambúðið á yfir 100 stöðum á landinu og fullt af fólki og allir með að vera með. Því fjölskyldu tækifæri. Hallarhund.is. Það má ekki vera svona við sko. Nei, það spá líka bongo Það spá betra á morgun. Kíkið inn á síðuna og tækið þátt. Halla, takk kærlega fyrir að koma og gangið vel. Takk fyrir mig. Takk fyrir okkur. FM 957 3 gír á föstudegi í skítaveðri. Alltaf hér á höfuðborgarsvæðinu. 3 gír á bylgjunni 989. Það framtíðar þáttur en drengir, klukkan að vera 6. Þetta búið að fljóta líða sem þýðir, það búið að vera stemming. Ég alltaf búin að skemmta mig konunglega. Halla Tómasar og Halla Hrund búin að mæta. Báðar King og Vókið stindir. Já, King og Vókið. Tekur það með þér heim. Tekur það. Það var skittir í pottinu kvöld og opnaði hennar rauða. Hugsaði þá, ég King og Vókið. Þú ert kóngurinn í. Ég finna að það eitthvað jákvætt. Nei, það ekki jákvætt. Það hræðilegt. Getur ekki sagt það jákvætt. Þú ert kóngurinn í. Kóngurinn í því. Það meikar ekki sens. Herru strákar, ég ætlaði nú að vera með öll svo staðrendir. Það bara þurfa að býða ekki nema að vilja fá hérna 1-2 í lokin. Nei, það er næsta. Það er í hólu. Alltaf leiðilegt að vera að flýta sér. Það eru góðar. Kannski tekja þér jafnvel bara í blöðkastinu. Það er yfir bara að vísta í áttæðina. Það er bara næsta föstudag. Herru, það er fullt af liði sem að útskrifast og ég ætlaði að senda kveðjur á Kristoffer Levi sem að var að útskrifast. Minn maður, ég kemst í miður ekki í veisluna. Þeir eru fjölskyldu tengt en óskonum innilega til hamingju. Já, við líka. King Kristoffer, ég að fara í, það er erfið helgi á mér. Það er partí í kvöld og partí á morgun. Það er álfur í brekka. Hvað segðu okkur? Erfið sunnudagur? Það er áttræðis, ammali kvöld. Þengið læknir. King Þengið í Mosó. Já, ég þekki hann. Og svo frú Fró annarkvöld. Þetta er hræðilegt. Þetta er ekki dónaskapur því að allir þekkja það sem fróhjónin. Það er ekki segja, þetta er auður. Hún er frábær. Allir frábær, ég elska hana út af lífinu. En þetta er bara, en það er bara svo það er. Og svo er alltaf game day klukkan 13:30 á morgun. Það er United City maður. Ég var einhvern veginn dótt á fútból að ræða það. Já, ég taka þann þátt. Og svo erum við að taka upp hvað á sunn. Nei, við ætlum að taka upp blöðkast á morgun. Já, morgun fyrir leikin. Það er svo stert, það fáum við kannski 2 kalda. Ég er með barnamál á morgun líka. Þá er allir komin í gýr. Það er nú eitthvað. Þetta verður alvöru þáttur drengir. Já, við þökkum fyrir hlustununa í dag. Eigi góða helgi, kæru hlustundur. Og minnum á blöðkastið á þriðjudaginn. Við ætlum að vera í gýr þar. Það eru 2 kaldir fyrir byggarleik og það ætti að vera stemming. En við ætlum að enda þetta á lagi sem ég ætla að vera löngu búin að spila. Því að okkar uppáhalds grínisti nýbúin að gefa eit lag sem að tengist nú gömlu góðu lagi sem heitir Gefum honum von. Þetta er rosalegt lag. Þetta er alvöru lag. It's a banger. Drengir, takk fyrir í dag og Jón Gnarr, takk fyrir. FM 957